Obugaro nitutangirisha abariisa. Tutangirisha abariisa. Naiza kutwiguraho parish omu butongore. Akari k'okushengwa tinkahurira. Turi bamwe turyamushanga. Turi bamwe omuri Kristo, Kristo. Ninda kwakira omukaikuru Agnes Kashegu. Ogwo n'omwe omu batembuzi b'omwanya ogu. Niwe yaabaire naayegyesa ediini ahari Kashenyi hariya. Ishabariisa naayakiirwa bwana mukuru wa Nyamitanga Parish orikuza kutuzaara Reverend Father Richard Ssebugwawo. Naayakiirwa Reverend Father Jean Pierre Maheshi orikuza kwanjurwa nka bwana mukuru w'ogwo mwanya. Kare katube tushutamire. Katube tushutamire. Hati twena tweteeke omu kishushani ky'okweshengyereza. Tweteeke omu kishushani ky'okweshengyereza ahabw'okuba ekitambo kya misa kyaza kutandika. Ninza kushaba aba za kamera bazinteere omu rubaju ziruge ahagati. Those responsible for these cameras, let them be on the sides. N'akaari k'okushemererwa twakirisha abariisa Archbishop Lambert Bainomugisha orikwija kwiguraho parish ensya omu Archdiocese ye eya Mbarara. Enamba ya parishes eriizooba neeza kweyongyera, neeza kukanya, kandi omu muringo gw'omutaano nitwenda kutabarutsya Archbishop ahabw'okuba egi niyo erikuza kuba eri parish ye y'okubanza kwigura n'okutongoza nka Ishabariisa wa Mbarara Archdiocese. Batume eki tukiteere omu ngaro z'amaani munonga, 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 ahabw'okwezi nikiza kuhandiikwa omu byafaayo bya Archdiocese ya Mbarara ngu parish y'okubanza eyigwirweho Ishabariisa omutware bwe nk'omuriisa wa Mbarara Archdiocese ekeri eya Katete. Nitushemererwa omuriisa, nitushemererwa omuhanika w'eitware Father Benedict Njunoha, nitushemererwa omuhwezi w'omuhandiiki w'eitware Father Crescent, nitushemererwa Chancellor, nitushemererwa Pastoral Coordinator n'agaana amafura. Nitwakiira centers na hikers banywani baitu, nitwakiira abantu ba Mukama mwena. Mureke twetebekanise tugire obuteeka misa etandike. Kwonka kashabe nyenda kuhurira engaro zonka hati. Omwami Frank amanyire twakushemererwa Katete, nimani iwe twanokorera parish kuriya. Obugaro, obugaro. Batume mureke twesiime, nyenda kuhurira okwesiima okwe. Maama omukyara Rosemary Karemire, omwegyesa mukuru aha, niiwe tukushemererwa aha kiro kikuru eki, webare kwekwatirira okaiza kujuurira omukoro mukuru ogu. Batume kanta sana twena twemere tandike tuzine. Aa twena twemere tandike tuzine. Na n'obugaro n'okushemererwa. Twena katwemerere batumwe tandike tuzine. Oye mwenyemu ahabw'egi diini ya Yesu eyahikire Katete omu mwaka gwa 2033, kandi eyahikire omuri Mbarara omuri Nkore omu mwaka gwa 1902. Kamutakwesiima omwami Kakiko otakwesiima. Obushomesa Kakinyira kuri okwesiima kwawe okatutuka nogyesa ediini aha mbwenu eza noreeba ebijuma byawe. Engaro, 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 engaro z'okushemererwa. Enshonga aha tizikataahiremu gye munonga. Okwikiriza kwaitu twena Nyamazima kukomoka ahari Yesu. Buzima. Twesiime Abanya-Uganda twena. Omwami gwa Mukama Paulo obe nakora nka coordinator wa Nyamutanga Parish omu Amuda, kandi hati okuza kuba coordinator wa Amuda, wa Katete omu Amuda, niwe twakushemererwa. Obugaro bantu mwe tibukahwireyo. Eki kitwabe turakitegereize, izooba ryahika, izooba ryahika. Abanya-Uganda twena ahabw'edini ya Yesu. Twesiime Abanya-Uganda twena ahabw'edini ya Yesu. Otyo tweteeka omu kishushani ky'okweshengyereza, tukusiima Ruhanga ahabw'ekihembo ky'okwikiriza, tusiime Ruhanga ahabw'ekihembo ky'obukristo omu itware ryaitu, kandi obwe tukwakiira parish ensya. Tubaasa kuba tushutamireho kakye. Nk'oku twaba twabamanyiise, emishororongo ku eraatandike, twena nituza kwemerera nk'oku tutwaza buri izooba omu misa. Reero ku barahika aha rutaari, omuriisa naaza kutugambira omu butongore. Omuriisa kakuba naatongoza emyanya egi, naashohoza ekihandiiko eki barikweta decree. Decree nikiba kiri omu format ya ei barikweta bull, a bulla, from bulla. Eki ekihandiiko niryo iteeka eri arikuba naashohoza kutongoza omwanya, kandi omu iteeka eryo nimwo agumirizamu akatwanjurira owaakuba naatuheereza nka bwana mukuru w'okubanza, mbwenu ekyo nikyo araabanze kutukorera. Nk'okugira ngu twaba nitusiima Ruhanga, nituza kumusiima harimu n'ak'ensusu. Reero tugumizemu omu kitambo kya misa, ninshaba ngu tugire obucureera, masiki zaitu zigume aha minwa n'enyindo, kandi tuheereze Mukama ekitiinisa n'eifubo erimushemereire. Aha muheru gw'ekitambo kya misa, naaza kubaho okusiima kw'omutaano munonga ahabw'okusiima Ruhanga ahabw'ekihembo eki omuriisa yaatureetera. Tuza kusiima Ruhanga ahabw'ekihembo kya parish egi ei omuriisa yaatureetera ninga ei araabe yaatongwize. So nituza kuheebwa ebariha twaheza kushembera. Ebariha ezo nituza kuzireeta mpora mpora. N'abaine okusiima kw'omutaano nimwe mwatumanyisa tubaasa kubikiza mwiza aha muzindaaro omu bugufu. Reero tugumizemu tuhureho za speech. Nituza kwakiira ebigambo by'okwakiira, welcome remarks, kuruga owa mukuru w'akakiiko akabaire nikatebeekanisa omukoro ogu. Reero hakurateho omujwekyerwa w'abakristo ba Katete na Kabale. Reero hazeho omujwekyerwa wa gavumenti yaaba yaahikire aha, twakiire okugamba kwa bwana mukuru wa Nyamitanga orikutuzaara. Hakurateho okugamba kwa bwana mukuru omusya, kandi bwana mukuru omusya naaza kutwimukiza. Omujwekyera wa wa mukuru w'ekigombe kya White Fathers aize omu butongore ayakiire parish. Reero haheruke na Ishe-Abariisa, reero tugumizemu n'okushemererwa tukuza kutunga kyamushana hamwe. Munkirize nyakiire omurigo gw'omutaano n'okushemererwa kw'amaani munonga. Maameya Superior General w'abasista ba Bikira Mariya Omuhabuzi Omurungi, Sisita Romina Nyemera n'omwe omu kuzuurira omukoro mukuru ogu. Sister, most welcome. Yiza ashagatiirwe abasisita abandi, nimwe twabashemererwa, mwebare kwija. Eri izooba n'omukoro mukuru omu Archdiocese. Abakora eby'embabazi omu bagyenzi babo. Baryoherwa omugisha gw'okuraba omu irembo. Nitwakira na Vicar General wa Mbarara Archdiocese. Ninza kushaba ngu atakagaruka abantu abagaruka kuraba omu maisho aha. Abantu mwena mbarabye kurya enyima ahabw'okuba ekitambo kya misa kyakutandika. Abagabira abakyene bakahwera eshoberwa. Nibo baribanza kuraba omu irembo riboneire. N'ebirembo ryabo. Twakire kandi tuteere omu ngaro kwaya ya joint kwaya ya Katete na Kabare ahabw'okureebeka gye n'okweshongora gye munonga. Abazaire mutakashutama n'abaana banyu, abaana baine ekidaara kyabo. Abazaire, abaana baine ekidaara kyabo. Burya mukuzarwanira kuritamu. Munyakiira chairperson Nyamutanga Parish Council, Honorable Emmanuel Mbarebaki, nitukutabaasya okutuuka obwa chairman bwa Nyamitanga Parish Council n'abandi abakiiki ba Parish Council ya Nyamitanga. Nimwe mwebare kwiza kujurira okutongozibwa n'okwigurwa kwa parish ensya omu archdiocese yitu. Tibinamanya oburungi bw'orurembo rwa Mukama. Abakirire nibo bamanya oburungi bwarwo. Twakira abanyadiini kuruga omu bigombe bitari bimwe na bimwe abiza kuzuura omukoro mukuru ogwo. N'abarira Abaritaho mwena bashemeire. Abakora eby'embabazi omu bagyenzi babo. Baryoherwa omugisha gw'okuraba omu irembo. Irembo ryabo riboneire. N'abarira bamwe Bataho mwena bashemeire. Irembo ryabo riboneire. N'abarira bamwe Bataho mwena bashemeire. Yes, tugumizamu kwetebekanisa kurungi kutandika ekitambo kya misa, tugire obucureera, tugire obucureera. Kanshabe abantu twena twemerere ahabw'okuba ekitambo kya misa kyatandika. Omwami Ben Sempikya, twakushemererwa, webare kwija. Atagarikwagaka kuraba ahagati aha, ekitambo kya misa kyatandika. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Mama wanje, niwe nyesiga, otandika kwiteshane, otekereza abazigu banje kunyeimisizaho. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Otikiriza wena orikutegereza kwitwa shoni. Abaremeza boni bushaha kwate shoni. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Ai Mukama, kabure imihanda yawe, kandi unyegeshe imitwarize yawe. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Onyebembera amazima gawe, kandi unyegeshe, ahakuba niwe Ruhanga wo kujuna kwanje, niwe ntegereza izuba ryona. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Ai Mukama, niwe nyimukiza mutima gwanje. Kambashabe tushutameho kakye. Ishabarisa, Vicar General, Superior Delegate of the White Fathers in Uganda, Pastor Coordinator, abasaserdoti batahi banje abanyadini, abantu ba Mukama mwene okumwija tubakire omu mwanya ogu, mwebare kwija, Mukama nabakunda. Mwe ntakatandikire emikoro yoona ey'eri izooba erikukurwa ekitambo kya misa, omuriisa aine obutumwa obu arikwiza kubanza yatusyaho, rero bwanyuma y'ekyo misa etandike omu butongore. Your Grace, you are most welcome. Kankushabe oyize otusye obutumwa obu otwiniire tubone kutandika emigyenzo y'eri izooba. Kw'ebiconco byo mu Bungyereza Decree of election of Katete Parish. I, Lambert Birumusha, by the grace of God and the favor of the Apostolic See, the Archbishop of Mbarara, today, the 13th day of the month of March, in the year of our Lord 2022, separate the Catholic Church centers of Katete and Kabale from their mother parish of Nyamitanga and erect them as an independent parish of Katete. Enjoy the rights, privileges and obligations stipulated in the Code of Canon Law and the customs and practices of the Archdiocese of Mbarara. The inhabitants within those limits will constitute the members of the new parish. The support of the new parish will come from the offerings of the faithful, the tithes, and sacramental fees to be paid according to our diocesan taxation and lawful customs, and the property which the new parish has and will acquire in future. I have appointed Reverend Father Jean-Pierre Maheshe of the Society of the Missionaries of Africa, the White Fathers, to be the founding parish priest. I now officially welcome you to the Archdiocese of Mbarara, and introduce to you the Christian community of Katete. Father Maheshe, Reverend. I named St. Matthew the Evangelist as the patron of the new parish. I invoke God's blessings on the priest and the Christian community of Katete and call on them to live and work together as a Christian family. Even at Nyamitanga, on the second Sunday of Lent, the 13th day of the month of March, in the year of our Lord 2023. I have appended my signature and seal, and this decree has been countersigned and notarized by Father President Mucunguzi, the Assistant Diocesan Chancellor. So here is the decree. Time to nominate the So, Father, and we welcome you to As I hand over, twongere twetabarisha okutunga parishi wa Katete na Kabare, tusiime omuriisa kandi twemerere atutambire ekitambo kya misa. Omu izina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Obusinge bube nimwe. Bene Tata abakundwa munonga, katushabe Mukama atusasire ebibi byaitu, tubone kumutambira gye ekitambo eki twine emitima eshemiire. Niyatora omu maisho ga Ruhanga omushoborozi wa byona. N'omu maisho ganyu bene Tata, onaasiise munonga, omu biteekateeko, n'omu bigambo, n'omu bikorwa, n'omu kwanga kukora ebirungi. Niyo musiisi, niyo musiisi, niyo musiisi buzima. Nja kweshengyereza omubiri wa Mariya oshemeire ebiro byona, baamarayika n'abakire boona, nimwe bene Tata, b'omugisha Ruhanga omushobozi wa byona atusaasire, Atuhe ebibi byaitu kandi atutware omu magara agatahwaho. Katushabe. Ai Ruhanga, iwe oturagiire okukurira omwana waawe omukundwa, nitukushaba ogume oturiise ekigambo kyawe eki otwegyesa, twetegyereze gye eby'amagara g'omutima, tubone kushemerera kuhika omu kitiinwa kyawe. Eki twakikushaba nituraba omuri Mukama waitu Yesu Kristo omwana waawe, omereera akategyeka hamwe naiwe na Mutima Orikwera Ruhanga omwe, obusingye n'obusingye. Amiina. Agira ati, Imutsya amaisho oreebe omu iguru, haza obare enyonyoozi, yaaba noobaasa kuzibara. Bwanyima amugira ati, Na baijukuru baawe nikwo bariba. Aburahamu yaikiriza Nyakubaho, haza okwo kwikiriza kwamubarirwa kuba okuhikiirira. Mpaho amugira ati, Niinye Nyakubaho owaakwihire Uri ey'Abakaludaaya kukuha egi nsi kuba eyaawe. Aburahamu amugarukamu ati, Ai Mukama Ruhanga, mbwenu niinyija kumanya nta nti ndyagitunga? N'onu amugira ati, Ndeetera enyana y'emyaka eshatu, n'ebuguma y'embuzi y'emyaka eshatu, n'empaya y'entaama y'emyaka eshatu, n'enkombe emwe n'eriiba rimwe. Nawe byona abimureetera, abihirimburamu kabiri, buri kiningu akitungikirira kigyenzi kyakyo. Kwonka enyonyi zo tazihirimbura. Kandi amahungu ku gaizire kuteera ogwo mutumbi, Aburahamu yaagabinga. Eizooba ku ryabaire nirirengarenga, yaarembibwa oturo. Aho n'aho omwirima gukwitse obwoba gwamushweka. Izooba ku ryarengire, bwira. Aho n'aho haareebeka ekikoomi kirikucumbuuka omwika, n'orumuri rurikwaka rwayaka ahagati y'ebiningu byombi. Eryo izooba Nyakubaho yaakorera Aburahamu endagaano, naagira ati, Egi nsi ndyagiha baijukuru baawe, okwiha aha mugyera omuhango, okwiha aha mugyera gwa Misiri okuta aha mugyera omuhango Efuraati. Eki n'ekigambo kya Mukama. Ekyevugo, Zaaburi ya 27. Nyakubaho n'orumuri rwangye kandi omujuni wangye. Twena tugarukyemu, Nyakubaho n'orumuri rwangye kandi omujuni wangye. Nyakubaho n'orumuri rwangye kandi omujuni wangye. Nyakubaho n'orumuri rwangye kandi omujuni wangye. Mbwenu n'oha ou nditiina? Nyakubaho aba ekigo kinyesherekamu, n'oha obaasa kuntiinisa? Ishomo rya kabiri niriruga omu baruha ei Paulo entumwa yahandiikiire Abafilipi. Banyaruganda, muntooreze, kandi nk'oku turi eky'okureeberaho kyanyu, mwetegyereze abarikutwaza batyo. Manya baingi abu naabagambiire kaingi, kandi abu ndikubagambira na hati ntaireho n'okurira, batuura bari ababisha b'omusharaba gwa Kristo. Muheru yaabo n'okuhwerekyerera, Ruhanga waabo n'enda. Beehimbisiza omu birikubahemura, emitima bagimariire aha by'ensi. Kwonka itwe owaitu n'omu iguru, ei tutegyereize Omujuni Mukama Yesu Kristo kuruga, orihindura emibiri yaitu erikugaywa ekaba nk'ogwe ogw'ekitiinwa, naakoresa obushoboorozi obumubaasisa kwegomorora ebintu byona. N'ahabw'ekyo, banyaruganda, abu nkunda kandi abu nyiniire orushusho, okushemererwa kwangye kandi ekirunga kyangye, mwemerere muhamire mutyo omuri Mukama, imwe banyaruganda abakundwa. Ekigambo kya Mukama. Singiza Mukama iwe magara ganje, na byona ebiri omuri imwe, singiza izina rye eririkwera. Singiza Mukama iwe magara ganje, na byona ebiri omuri imwe, singiza izina rye eririkwera. Singiza Mukama iwe magara ganje, wanotewe ebirungi byona ebi yakoreire. Singiza Mukama iwe magara ganje, na byona ebiri omuri inye, singiza izina rye eririkwera. Singiza Mukama iwe magara ganje, na byona ebiri omuri inye, singiza izina rye eririkwera. Mukama abe nimwe. Amakuru marungi ga Mukama waitu Yesu Kristo kugahandiikirwe Luka. Ekitiinwa kibe kyawe, ai Mukama. Yatwara Petero na Yohaana na Yakobo, yatemba orushozi kuza kushaba. Ku yabaire naashaba, aha maisho ge hahinduka, n'ebijwaro bye byayera nimwamwatikana. Ago magingo bayecura abashaija babiri, Musa na Eliya, abababonekiire baine ekitiinwa, nibaganiira nawe aha kufa kwe oku yabaire arangiriire kuhikiiriza Yerusaalemu. Petero na bagyenzi be bakaba baitsirwe oturo, nibagwanagwana. Kwonka ku bakangukireyo, bamureeba aijwire ekitiinwa, n'abo bashaija bombi bemereire nawe. Omugaati n'enviinyo nibiija kuhinduka okundi. Nibihinduka Kristo, omubiri gwe n'eshagama ye. Ruhanga buzima, Ruhanga naija kutuura omuriimwe. Kwonka akaba naagyenda naimwe. Akaba naagyenda naimwe murikusinga abarebi. Abanyoro n'abasoro barya okugyenda entaaso kusinga abarezi. Mbwenu hati ningira ngu mwatandika kuhama. Mwatandika kuhama, nahabwekyo mutiine ababaizire hare. Emyaka 99 ti mingi omu magara gaitu nk'abantu, kwonka omu magara g'abyafaayo ti myaka mingi. Beitu Ruhanga abakunzire, yaabakwata omukono, yaabeebembera, yaabahitsya aha rushozi oru. Nk'oku twahurira omu ishomo ry'Evangiri y'eky'okuhika okundi, akatwara Yohaana na Petero na Yakobo, yaatemba orushozi kuza kushaba. Ku yaabaire naashaba, aha maisho ge haahinduka, ebijwaro bye byayera, neemwamwatikana. Ago magingo baayetera abashaija babiri Musa na Eliya. Na n'ebindi ebikukwataho. Reero Petero ku yaareebire ebi kyabaho, yaagira ati, Mukama wangye, ni kirungi tushange turi aha. Ka twongeze enju ishatu. Naanye ninsiima Ruhanga, ni kirungi kushanga turi aha. Ni baingi abaatwire nibakunda ngu babe bari aha, kwonka batariho. Mukama akabeeta abaarwaniriire ogu mwanya kuhika ahu guri, baakatandika omusingye, abandi baayongyereraho, hati twahika ahu turi. Abantu bakaba nibakunda ngu bareebe ebi, obu nibabaasa kuba nibabireebera omu mwanya ogundi, kwonka itwe abari aha nitusiima n'ekirungi kushangwa turi aha. Ogu mwanya, turikumanya eki murikureebera omu parish. Omu parish nimugireeberamu. Eby'amasomero n'ebindi eby'amagara g'omubiri. Kwonka eby'amagara g'omubiri n'ag'omutima niyo parish erikwija kutwara omu maisho. N'ahabw'ekyo aha rushozi aha orwa Katete, Yesu naija kutuura ahagati yaanyu. Yesu naija kuba Emmanuel. Aha rutaari ya Ruhanga ya Mukama, ekitambo kya Mukama kyaguma nikitambwa buri izooba, kandi kibagasire, kibahindure busya, muhinduke okundi. Eki twashomerwa n'eishomo ry'Evangiri egi, baakoma aha kanyiri ka 36, kwonka okutandika n'akanyiri ka 37 nibakugambira by'eky'okukiza ekivansingo. Ngu aha izooba eryakwasireho, ku baabaire nibaruga aha nshozi, enyanja y'abantu yaija kubugana Yesu. Ku baamuhikire, omwe omuribo yaamuhoogyera n'eiraka rihango ati, Mwegyesa, ninkweshengyereza, ndeebera mutabani wangye, niwe mwana wangye wenka. Ahonaaho ekyago ku kimukwata kiti, aborooga, kimukankira, areeta eifuro. Mbwenu nyeshengyeriize abatendekwa baawe kukibinga, tibaabaasa. Yesu yaamugarukamu naagira ati, Hataine bantu b'obusingye obu abatarikwikiriza kandi ati, Ndyahitsya hi okuguma naimwe n'okubagumisiririza? Reeta aha mutabani waawe n'ebindi ebirikukurataho. Yaamukiza. Kwonka niinyenda ngu tukwatanise tugire eishomo aka turaashoma. Na n'eri baatukomera ahabw'eri izooba riine akakwate n'emiteekateeko. Ahabw'okuba Kristo yaaruga aha rushozi, yaashuuma, yaahika ahansi, yaashanga ogu okwatsirwe ekyago, yaakibinga. Hanu nibatugambira ngu ku bamubuurize ahabw'enki tukigyerizeho twaremwa, hati ekintu eki nikibaasibwa ki? Okwekyengyereza n'okugira ki? N'okwekiijako. Nibwo bwire bwa hati. Mbwenu twekyengyereze twekiihe. Tushabe Ruhanga aturinze ebyago, ahabw'okuba ebyago tikyo kinaabuzima. N'ahabw'ekyo aha rushozi oru, oru Mukama ariija kutuura naimwe, niinyija aharukome nka Yohaana oku yaizireho na Yakobo na mugyenzi we ondiijo, niinyija aha rushozi rwa Kristo. Kristo omugaati n'enviini bihinduke Kristo, imwe Kristo abahindure okundi. Abahindure okundi. Ahabw'okuba mwaruga aha, ebyaro byanyu tibiryetegyereza kurungi, na n'ebi murikukora tibiryetegyereza kurungi. Kwonka tindikumanya ngu waija aha rushozi rwa Kristo aha, akakuhindura okundi, waaruga aha noija kushangayo ebyago ebya buri muringo. Na n'amaani gu waire aha, Kristo ebi arikukunda naija kubiha. N'ahabw'ekyo mumwekwate. Mumwekwate, mwetegyereze, eri n'eitaazi ryanyu ry'okwebundaziraho, kwija mukashagatira Mukama wanyu. Mukama wanyu akabaheereza emigisha, akabaheereza amaani g'omutima n'ag'omubiri, akabahomereza. Mugyende, mugyende mwatumwa. Mwatumwa okuba abarungi, okukunda Ruhanga n'okukunda bataahi banyu. Kwonka tindikwija kuguma aha. Tindikwija kuguma aha. Ahabw'okuba n'ebirungi bingi omu nsi omu birikutuura. Nibituura aha bugyenyi, aha bugyenyi bw'okugaitwa. Kandi omukazi ajwaire akatimba, omushaija ajwaire esuuti ye, boona nibareebeka kurungi, nibabateeraho nangwa nibabateeraho n'orusyo, babateeraho entebe ezi batarigaruka kushutamaho n'obundi. Hati oyenda kugira ngu ninguma aha. Muruge aho omu saara za keeki, buri musana oku mutakabikaraga, muruge aho omu musana ogwo nangwa nimukora buri izooba omu maka ganyu. Osanga abashaija hati nibazina, nibagyenda nibazina kurugira ngu nabo ntungire omu maka ganyu mutyo. Ni kirungi okushanga turi aha. Reka twombeke otuntu tushatu ebiziba permanent aha. Embonekereza, endodo, n'ebirungi ebirikusiimisa kutunga aha rushozi orw'omu iguru. Ebirungi ebirikuteekateekwa Akanisa kukurikira hamwe ekizima kya Ruhanga ekyo nikitunga kihango omu magara g'ensi egi. N'ahabw'ekyo mwije aha mutunge amaani ga Ruhanga, mugyende. Mugyende muze kukora ebikorwa birungi. Kandi amaani agu mukwihaho n'okuguma aha, kwonka ahu tuza kuhika hariyo endwara, hariyo okufeerwa, hariyo. Ebikozeso, obworo n'ebindi bintu. Abanyamugore abagore ababaziibwa arikumanya nange ahabw'amaani g'eishaza n'emitwe n'ahabw'amaani g'amashaza n'emitwe n'emitwe n'aha ngu gakwija kukuhwera ngu waaba ori aha rubaju rwa Ruhanga akuheereze amaani n'okutereeza aha rubaju rw'okutuura omu nsi nshaasha. Omwana waawe, omushaija waawe, ninga omunyabuzaare waawe, ninga munywani waawe. Amaani nogiha ki? Amaani nogiha ki? N'ahabw'ekyo parish egi neija kubakorera ebintu bingi. Muheereza Ruhanga abahindure basya, mutuume ahansi obutumwa aha, nk'oku Kristo yaakirize ogu owaabaire akwatsirwe ekyago, amaani ga Kristo gabahwere okuraba omu mirabanamu y'ensi egi. Kandi mugarukye n'okuhuriza kunshanka, noija kugumirwa kunshanka n'okugaruka okukakora okagaruka okiija. Mugarukye oze aha waija kuhurira kunshanka ogaruke okiije ota ohike kunshanka Mukama yakuza kuheereza okuraba omu bigambo by'okuheereza. Mukama akuhe. N'ahabw'ekyo nituza kukwasa Bwana Mukuru obushoborozi okumwemeka omu parish egi okuhindurwa omutebeekanisiibwe Ekelezia. Nshaba Bwana Mukuru kwija. Remember my brother Jean-Pierre Maheshe, always be a loving father, a gentle shepherd, and a wise teacher of your people, so that you may lead them to Christ, who will strengthen all that you do. As the teacher of that faith, I ask you now to lead your people in the confession of their faith. Atuuse twatulokukiza Kristo na n'omugisha wanyu ayabagesera. Niinyikiriza Ruhanga omwe, Patiri omushobozi wa byona, Nyakukora eiguru n'ensi, ebireebeka n'ebitareebeka. Niinyikiriza na Mukama omwe Yesu Kristo, Omwana omwe nyamunegyere wa Ruhanga, owaazairwe Ishe okwiha aha kare koona, Ruhanga wa Ruhanga, kyererezi kya kyererezi, Ruhanga buzima wa Ruhanga buzima, Nyakuzaarwa atahangirwe, ow'entuuro emwe na Ishe, owakoreirwe omu byona, ahabwaitu abantu n'ahabw'okuturokora, akaruga omu iguru, yaatoora omubiri ogwatonzirwe Mutima Orikwera, omuri Mariya oshugaine yaaba omuntu, yaabambwa ahabwaitu obwa Pontio Pilaato, yaareebesibwa enaku, yaafa, yaaziikwa, haza yaazooka aha izooba rya kashatu, nk'oku kyabaire kihandiikirwe, yaatemba omu iguru, ashutami aha buryo bwa Ishe, reero kandi niwe ogaruka n'ekitiinisa okushoborora abahuriire n'abaafiire, n'obutware bwe tiburihwera. Niinyikiriza na Mutima Orikwera, Mukama rugaba-magara, Okomoka ahari Patri na Mwana, oramibwa akahimbisibwa hamwe na Patri na Mwana, niwe yagambisisa oburangi. Niinyikiriza n'Eklezia emwe Katolika ehikiriire eyatandikire aha ntumwa, ninyatura Batiisimu emwe ey'okusaasira ebibi, ntegyereize n'okuzooka kw'abafiire hamwe n'amagara g'obusingye oburiija. With firm faith, I also believe everything contained in God's Word, written or handed down in tradition and proposed by the Church, whether in solemn judgment or in ordinary and universal magisterium, as divinely revealed and calling for faith. I also firmly accept and hold each and everything that is proposed by the Church definitively regarding teaching on faith and morals. Moreover, I adhere with religious submission of will and intellect to the teachings which either the Roman Pontiff or the College of Bishops enunciate when they exercise the authentic magisterium, even if they proclaim those teachings in an act that is not definitive. Gracious God, you have nourished and protected your church by providing it with pastors who are stewards of your word and sacraments. Strengthen our brother Jean-Pierre Maheshi as he begins a new ministry among us, and help us all to follow your Son, Jesus Christ, who is Lord forever and ever. Amen. Mwene Taata okumwa munonga, katukwatanise hamwe tushabe Kristo Omujuni waitu kandi Mukama waitu, omujigaijo gw'ebyahangirwe byona kandi ou ebintu byona bihinduramu amagara. Tushabire abeebembezi b'ekereziya, Paapa waitu Francisco, abeepisikoopi na munonga ow'eitware ryaitu erya Mbarara Lamberto Bainomugisha, abasaseredooti boona, abadiikoni n'abashomesa, Ruhanga abakwase omu butumwa bwabo. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Tushabire abategyeki boona, beebembere abantu abu baakwasize omu mazima n'omu buringaaniza. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Tushabire abakristo ba Katete Parish beeyongyere kuhama omu kwikiriza kandi bagire obusingye n'amagara marungi. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Tushabire abarwaire boona, Kristo Omujuni waitu ogwo owaizire kutujuna, abatambire kandi abaiheho enaku n'obusaasi, bagire obusingye n'amagara marungi. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Tushabire abaafiire, na munonga omushomesa Gerald Tumusiime, Maria Singoma, n'abakristu b'omwanya ogu boona abaafiire, ngu Ruhanga abaakiire omu ka ye omu iguru. Obahuumuze, ai Mukama, obahuumuze. Ai Ruhanga Omushoboorozi wa byona, niiwe waakiire Omwana waawe omunyamunegyere kandi Omujuni waitu, twakweshengyereza, yakiira eshaara z'abaana baawe abakundwa, kandi otukundire tumwakiire naitwe bo omu mwanya ogu. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Amiina. N'emitima yanyu twijwire cy'urukundo yona buzima. Nikwije cyekurete akamugisha kanjye n'abanyaniso mazima wa tata. Ezo sente n'amatungo byona mubirete buzima. Nikwije cyekurete akamugisha kanjye n'abanyaniso mazima wa tata. Mazima wa tata. Abatene unokanzu mwena nimwihonje Rero muhanji murisha muri mwere buzima. Nimwije cemurete atamumisho kanje y'abanyaniso mazima wa tata. Nimwije cemurete atamumisho kanje y'abanyaniso mazima wa tata. Turanyamuhanga yakira murura Eshitamba abanyamuhanga Omugati tora Ejefigireba Nisho kitamba ky'oburokozi nyamuhanga. Inshuro zituyewe muruhura zishoroje n'ijambo wa Ruhanga. Turanyamuhanga yakira muruhura ijambo cy'irizuba nyamuhanga. Omugati tora n'ekifinireba nicyo kitamba cy'oburokozi nyamuhanga. Mukuru gitu yaiwe muruhura aharitatitwe Yesu omusimire. Turanyamuhanga yakira muruhura ijambo cy'irizuba nyamuhanga. Omugati tora n'ekifinireba nicyo kitambo cy'oburokozi nyamuhanga. Mukama oyakire cy'imitojo y'abana bawe omugati na vini. Mukama oyakire by'ebihongwa by'abana bawe tabireta na mutima gwa rukundo. Omugati hamwe na vini twabireta kubitoja. Rukundo. Ebihongwa bitu byona twabireta kubitoja, bituretera amagara g'obutwire, obyakire Nyamuhanga. Mukama, oyakire tumitojo y'abana bawe, omugati na vini. Mukama, oyakire ebihongwa by'abana bawe, twabireta n'omutima gwa rukundo. Ebitungwa bitu byona twabireta kubitoja, bitutungise birungi by'obutwire, obyakire Nyamuhanga. Mukama, oyakire tumitojo y'abana bawe, omugati na vini. Mukama, oyakire ebihongwa by'abana bawe, twabireta n'omutima gwa rukundo. Bene Tata, katwishengereze ekitambo kyaitu eki kisiime Mukama Ruhanga Patiri omushoborozi wa byona. Ayi Mukama, nitweshengereza ekitambo eki kakikiiheho ebicumuro byaitu kandi kyeze amagara g'abaikiriza baawe, tubone kugenza kurungi amabanga ga Pasika. Ekitakushaba nturaba omu Kristo Mukama waitu. Mukama abe niimwe. Iminsi emitima yanyu. Tusiime Mukama Ruhanga waitu. Mukama Tata orikwera, Ruhanga omushoborozi wa byona ow'obutwire, buzima buzima kihikire kandi n'ekirungi haza n'eky'okuhisya kurokoka okusiima obutoosha ahabwa Yesu Omujuni. Okufa kwe okakurangira abeegyesibwa be kutakabaireho, yaborekera ekitiinwa kye aha rushozi orurikwera, ngu kireebekye butunu nk'okubonabona kwe okwarangirwe iteeka n'abarangi kurikukuratwa ekitiinwa ky'okuzooka kwe. N'ahabw'ekyo katweterane n'ab'ekikaari ky'eiguru okuhimbisiza omu nsi iwe Nyakusinga, tugumize tuti. Dominus Deus. Mukama, buzima okumanya orikwera n'ebihangwa byona bishemereire okuhimbisa, ahabw'okuba byona obigabira amagara n'obuhikiriire omu Yesu Kristo Omwana waawe Mukama waitu, n'omu bushoboorozi bwa Mutima Orikwera. Kandi torereera kwerundanira abantu ab'okuhongyera eiziina ryawe ekitambo ekishemeire, ekitambo omu nsi yoona. Ai Mukama, twakweshengyereza, emitoijo ei twayeta kukuhongyera oikirize Mutima waawe agyeeze, ehindukye omubiri n'eshagama y'Omwana waawe Yesu Kristo Mukama waitu, owaaturagiire kutamba ekitambo eki. Omu kiro ki yaareebeziibweho, akakwata omugaati, yaagusiima, yaagucwamu ebicweka, yaagabura abeegyesibwa be, naagamba ati, Nimutoore muryeho mwena, manya ogu n'omubiri gwangye oguraheebweyo ahabwanyu. Ku baaherize kurya, yaakwata n'ekikopo, nabwo yaakusiima, yaakikwatsa abeegyesibwa be, naagamba ati, Nimutoore munyweho mwena, manya eki n'ekikopo ky'eshagama yangye, eshagama y'endagaano ensya kandi ey'obutwire, eraasheeshekye ahabwanyu n'ahabwa baingi babone kusaasirwa ebibi. Mugume mukore muti kuunyijukiraho. Eibanga ry'okwikiriza turye omugaati ogu, twanywa n'ekikopo eki, tuba nituranga okufa kwawe, ai Mukama Yesu, okuhitsya obu oriija. Nambwenu Mukama, nitwijuka okufa oku Omwana waawe yaayemeire ahabw'okuturokora, n'okuzooka kwe kw'ekitiinwa n'okutemba kwe omu iguru, kandi twine ekihika ky'okumutangirira naagaruka. Reero nitukusiima, nitukuhongyera ekitambo eki ekihuriire kandi ekirikwera. Twakweshengyereza, yakiira omutaijo gw'Ekelezia yaawe, otoore owaahongwa owaakunzire kutugarukanisa naiwe omu kwetamba kwe. Kandi itwe abariisibwa omubiri n'eshagama ye, otwijuze Mutima Orikwera, tube omubiri gumwe n'omutima gumwe omuri Kristo. Iwe wenka tuhindure omutoijo gwawe ogw'obutwire, tubone kubagana empongorano n'abahikire baawe, muno muno Mariya oshugaine nyina Ruhanga, na Yosefu iba, n'entumwa n'abajurizi n'abahikirire boona, abu turikwesiga kuguma nituhwerwa eshara zaabo. Ai Mukama, ekitambo eki eky'okugarukana naiwe kyongyere kubukaaza n'okurokora ensi yoona. Kandi abantu baawe abakiri omu nsi obahamye omu kwikiriza na rukundo, omu bumwe n'omuheereza waawe Paapa waitu Fransisko, n'omuriisa waitu Lamberto Beinomugisha, n'abariisa abandi, hamwe n'abaheereza b'abantu baawe, kandi na boona abu waayetungiire. Tataitwe omunyambabazi, hurira okushaba kw'eka egi ei waateeranira omu maisho gaawe, kandi abaana baawe boona abataataine obagirire embabazi, obeegarurire. Ijuka na baine waitu abaafiire, na munonga abu turikwijuka omuri eki kitambo kya Misa. Hamwe n'abantu boona abaarugire omu nsi egi nibakukunda, oikirize kubaakiira omu bukama bwawe, obu turikwesiga kunanukiramu obusingye bwona tuhangire abaishe ekitiinwa kyawe. Ahabwa Kristo Mukama waitu, ou oheeramu ensi ebirungi byona. Ahabwe, hamwe nawe, kandi omuriwe, omu bumwe na Mutima Orikwera, ekitiinwa n'okuhiisibwa byona n'ebyawe, Ruhanga Paatiri Omushoborozi wa byona, obusingye n'obusingye. Amiina. Omujuni nk'oku yaatuhabwire n'oku yaatwegyeise, Ka twehangaane kushaba tuti, Tataitwe ow'omu iguru. Eiziina ryawe ritiinwe, Obukama bwawe bwije, ebi orikunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe eizooba erigabwa ery'obutoosha. Otusaasire ebibi byaitu nk'oku tusaasira abatushaariza. Otatureka tukohibwa, kureka otujune omubi. Ai Mukama, twakweshengyereza, otujune akabi koona, otuhe n'obusingye omu magara aga. Reero ahabw'okubangirwa amaani g'embabazi zaawe, Tugume obutoosha tujunirwe ekibi kandi tukingiirwe akatabanguko koona, obwo tutegyereize n'amatsiko g'okushemererwa kwija kw'Omujuni waitu Yesu Kristo. Ai Mukama Yesu Kristo, wagambire entumwa zaawe oti, Nabatsigira obusingye, nabaha obusingye bwangye. Otafa aha bibi byaitu, kureka aha nyikiriza y'Ekelezia yaawe. Ahabwa rukundo yaawe ogihe obusingye n'obumwe. Niwe okategeka obusinge n'obusinge. Obusinge bwa Mukama bube nimwe ebiro byona. Abesura bugenyi bwa Mukama kanabahirwa, nimurebe katama ka Ruhanga, nimurebe oyawe ebibi by'ensi. Ai Mukama, tishemere kubotaho mwanje, bito eki wagamba ninza kukira. Twahika aha kaire kakuru kubagana aha gabe erikwera y'omubiri n'eshagama bya Mukama waitu Yesu Kristo ahabwabo abecumire gye. Abaine emitaka mwirire haihi reero mubaase kuhwera abasaserdooti emyanya ei barayemereremu abakristo aba bakabaasa kwakiira kurungi egigabe erikwera. Nyamushebe. Obugyenyi bw'omukago gwa Kristo yatweta twija kubutaha. Mukama Yesu niwe mugabuzi, aho kandi hona niwe nyakihuro. Obugyenyi bw'omukago gwa Kristo yatweta twija kubutaha. Abakristo nimwe bahebwa bugyenyi, nimubonye mwena mutine kuzira. Obugyenyi bw'omukago gwa Kristo yatweta twija kubutaha. Ekyo mutafa kumira, okulya kuba kumanya n'omuziro. Obugyenyi bw'omukago gwa Kristo yatweta twija kubutaha. Obugyenyi bw'omukago gwa Kristo yatweta twija kubutaha. Icyishongoro kibanza kiremure mbere cyaza kurakaho. Icyeshongoro kibanza kiremure turagambire kikaza kurashaho. Kyaza kurataho Shabarisa naija kuza omu kereziya nahasirira tabernacle, rero nashutamya Kristo omu ntebe ye ngu tumwoteburire hagati yitu abantu ba Katete ahabw'okuba yatutahizana n'isakaramento. Ninza kushaba omuheereza oine etaara erikwaka noija kutwebembera, rero nshaba abasaserodoti twena tuturi bingi tushagatire omuriisa omushomesa w'omwanya ogu Leonarda hamwe na chairperson w'omwanya ogu Mwami Kakeeto tujwekyere abandi na head catechist wa Nyamitanga niwe ntuza kugenda niwe Omwami Kato. Imwe muza kuguma ahantu mweshongora mpora mpora, rero itaba tuzo mwiramizo omunda ntabwo icyo kinagamba. Katwemerere tubanze tu ekuhendera ibyo kushembera, rero murisa abase kuza kutukorera umugenzo mukuru wo guhasa tabernacle. Murisa. Katushabe. Ai Mukama, itwe abagaburwa ibanga ry'ekitiinwa nitukusiima, katugume nitukusiimira okutubangiza eby'eiguru tukiri omu nsi, twine amatsiko g'okutungira kimwe. Eki twakushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Abaheereza ab'etaara n'ow'ekyoto mwebembere. Reeta ekyoto, banza oreete ekyoto. Kristo, muterane. Izina rya Mukama rihimbisibwe. Okubangira ni Mukama. Mwiname kutunga omugisha gwa Ruhanga. Ruhanga Mukama w'eiguru n'ensi owabataasya obugyenyi obukuhaasirira omugisha gwa Ruhanga ogukira endiijo yoona, gurinde emitima yanyu n'obwengye bwanyu, mumanye kandi mukunde Ruhanga n'Omwana we Yesu Kristo Mukama waitu. Omugisha gwa Ruhanga Omushoboorozi wa byona, Gubashumeho kandi gubashagatire, we Patiri na Mwana na Mutima Orikwera. Misa yaahwa, tugyende omu busingye bwa Kristo. Twaha ekyeshongoro kigufu reero turekyera kurata. Omuriisa aba Katete Parish yaatuha Parish, yaatuha eisakaramentu kandi twena yaatutambira ekitambo kya Misa. Mbwenu munkwase omusiime. Omuriisa yebare yebare munonga. Tutabaarikye Father Omutembuuzi, Father Jean Pierre Maheshe, Bwana mukuru w'okubanza ahabwa Parish ya Katete. Father, congratulations. And congratulations the White Fathers. Akaire aka mukize mba mubikireho abantu bakuru omu za ofiisi zitari zimwe na zimwe kandi na munonga abasaserdoti nimubaasa kuza kubeetaaga nka parish nsya. Twineho Vicar General waitu Rev. Father Severinus Ndugwa, niwe ogwe, Father webare kwija. Twineho Pastoral Coordinator, Father Deusdedith Twesigyomwe, Kikondanjojo kya Kabuyanda, niwe ogwe. Twineho Vice Chancellor, Father Vincent Mucunguzi, Crescent Mucunguzi, niwe ogwe. Twineho omuhanika w'eitware, Rev. Father Benedict Nzunwoha, niwe. Twineho ba Father baruraanwa kandi aba parish egi barikutuura Kabale, ba Father b'ekigombe kya Apostles of Jesus. Kambashabe mwimukye mwemerere. Nibo abo babiri hati nibabarwa omu parish egi n'abakristo ba parish egi. So Father, they have been helping us a lot. Ni Nyamitanga kubashaba bakatwara za safari, you can use them. Twineho ba Father ab'ekigombe kya Father Jean Pierre, naija kubatwanjura, nijya kuba arabe naha speech ye atugambire amaziina gaabo, kwonka tinza kubashaba bemerere omu rukono gumwe, beitu batakemeriire ninda kushaba the superior delegate for the missionaries of Africa in Uganda aimukye tureebe aine speech tuza kumureba. Father, thank you so much. Ba Father abandi abu twineho, twine Father Godwin Muhangi, headmaster St Joseph, wanenda emyanya niwe ogwe. Twine Father Slim Mujuni Kadingidi, natuura Ishahuriire Karama. White Fathers, nagira ngu Father naiza kubatugambira amaziina gaabo. Omudikoni niwe waheereza ni Deacon Wilbrod Barigye, tuura nawe Nyamitanga Parish. Twineho abasisita ba Bikira Mariya Omuhabuzi Omurungi abambarara, batuhwera munonga omu kutebeekanisa aha rutaari. Kambashabe mwimukye mwemerere basisita ba Bikira Mariya Omuhabuzi Omurungi abambarara. Mukono gumwe. Abingi bari kuri ifo, mwe bari kwija. Sisters hiri n'abandi abu twineho. Aba DMJ sisters baraba Maria na Yosefu. Ahi muri mwimuke tubakire mwe bari kwija. Adoration sisters, Sister Gloria mwe bari kwija. Brothers abana Karori barimu Brother Mickey, headmaster witu wa Katete Primary School St Mary's, Brother Nator na n'abandi mwe bari kwija. Abashomesa b'ekereziya Nyamitanga titwakinga, kwonka abashomesa basigaye abahwezi, abakristo bagumizamu bashoma bwa senta ziyo zisigaire nahika zisigireyo. Mwe n'abashomesa mwimuke mwe bari kwija ah'izooba rikuru abo mu byafaayo bya Katete. Kwaya mwe bari munonga, katubasiime, tusiime aba kwaya. Kandi tusiime Father Richard obundi kukora no Nyamitanga obahweire kihango. Nyine speech hatikambe nkomeraho rero nshabe fa Mr John Baptist Mujuni nimanya bari ngahe aije atutwara mu kicweka ekirikukurataho. Mwebare munonga. Ono gumwamutera omungaro wana yanzura abandi. Father Richard Dennis Sebugwawo, bwana mukuru wa Nyamitanga, konka hariho akandi akesomanya. Hato muri saka kututongoza nka parishi, hatu ba members ba dinare ya Nyamitanga kandi we dini witu. So mwe tata tukaturigireho tukirya abana bawe. Erizoba is a very historical day. Erizoba n'ekyamahano, ishamahano. Ungu ombutware bwishabarisa Lambert Binomugisha omwaka gwe gwa kabiri gw'oburisa, in his second year of episcopate, parish yabanze kutongoza omwitware rye ni ya St Matthew the Evangelist Katete Parish. Your Grace wahandika chapter byafaayo byitware kati akakwate kitu niwe kabera kimwe kari original twaguma tukwevuga o bishop watire parish noha. Kind of course na way Your Grace, I think it is not a surprise. Abo kuba obu Bishop Stretcher yasindika missionaries of Africa kwizaha bakaretwa isingiro kandi insho abatakashikire Nyamitanga bakabanza Katete na Kabare. Mbwenu nahabwekyo ekyakihikire itwe kutunga ki? Kutunga parish. Ishe abarisa ku yaanatwara isakaramento omu kereziya, I became a bit emotional. Ngu at long last Ruhanga yaatuura ahagati yaitu omuri Katete. Your Grace Omwami Valentino Byaruhanga, hati nimwabire amanyegurize embuzi n'enkoko omu kereziya yaawe, okuruga hati tarigaruka n'okukiikiramu. Byaruhanga n'ab'ekyawe, waguma nootaha omu kereziya harimu Yesu Mukama w'ekereziya. Kandi nk'oku omuriisa yaatugambira, omusaserdooti nikyo kirikumanyisa isakaramento. So hati twine na bwana mukuru, mbwenu n'ekintu ky'omutaano munonga. Ishe abariisa yaatwijutsya kurungi munonga ngu omwaka ogurikwija nitwitsya emyaka kyenda. 9! Nk'okukwata 2023 wihaho 33 nootunga ki mbarebakye? Hati kyana ya Grace 99 ni hati kwonka waagira ngu ndagaruka next year nituza kuba nituronkinga centenary emyaka 100 emyaka 90 kuba nitumara emyaka 10 tukuzaguza. Kandi akenshusha abantu ba Katete obu Archbishop yaheeruka aha akaba ari bishop nk'abandi kwonka hati ahabw'eshaara za Katete yagaruka ari Archbishop ajwaire na pallium. Your Grace, we are proud of you kandi n'omutaka murungi munonga nitwenda kumusiima. Nyenda kwakiira abantu mwena abantu ba Mukama baiza kuheereza omukoro gw'ekitiinisa. Kwonka Your Grace, omu byafaayo by'ekereziya yaitu hariho omuti gw'omutaano munonga. Guri omuti gw'omuyembe ogw'okureeba ogwe. Ogwo omuti gw'omuyembe oguri omu St Mary's Primary School nikyo kigango ky'okubanza. Mbwenu Your Grace nkiriza nshabe abayegiire okuhandiika n'eshaara omu kigango ekyo bebembeirwe Festo Kaaki, Yohaana Tibaijuka n'abandi mwena mwemerere. Akaitwe turiyo nituriira busha. Aba aba n'abayegiire omugigi barikwegyesibwa omushomesa w'okubanza waaha omugyenzi Matayo Gwateeza. So Your Grace nitushemererwa ngu wamwijuka kandi washaramu kubatiza parish yaitu eiziina eri kugira ngu atariga omu byafaayo byaitu, so mwebare munonga. Kwonka hariho n'abandi ababaire nibeegyesa ediini omu munigo gw'omutaano. Omukaikuru Agnes Kasheegu, hati Matayo ku yaabaire ayegyeseza aha ediini, ogwo agyegyeseza Kashenyi. Yosefu Kamanzi yemerera, ediini ei oriya arikumanya akagyegyesibwa ogu. Hariho n'abandi abayegiire Kabale, so aba nibo bantu bakuru kandi omunigo gw'omutaano akukyeri munkirize mwena abarengize emyaka 65 mwemerere muhubireho omuriisa ahabw'okuba nimwe mututukiire parish egi. Abarengize emyaka 65 y'obukuru aba aba nibo bakahikiira, they are the pillars of this church. Your Grace parish ei watuheereza ni parish eri very gifted in all aspects. Eine abakugu omu by'obwegyese kurugira kimwe aha rurengo rwa za yunivasite kugira kimwe n'ahansi. Mweza kushaba abakugu omu by'obwegyese abakuzaarwa omu parish egi kandi ka naabareebire. Mwebembeirwe Dokita Godfrey Barigye, Omwami Alfred Matovu, Omukyara Annet Karemire, naho nayenda na maama ayemerere Rose Karemire akaba nawe n'omukugu omu bwegyese, abakugu omu kwegyesa all those who have been teachers, Erikangelo Mugyenyi garuka oyemerere, nimwe mwemerere muramutsye ow'omuriisa. Kandi amashomero ya Grace Heart Senior eziri affiliated to your Archdiocese hariho St Anne's na St Bridget primary ziriho kwonka private institutions ni nyingi nangwa na Apostles of Jesus bakatandika eishomero ry'emikono ahari Kabale so omu by'okwegyesa turi ahaiguru munonga. Reero hariho bariya abakama ba sente abashuubuzi. I can assure your Grace next year egi ekereziya nogiigura. Abashuubuzi bebembeirwe John Nyunomwe, John Mujuzi, Stephen Mugyenyi, Omwami Sipaka n'omukyara wa nimwe muri omu bashuubuzi hati, mwena abashuubuzi abakukomooka omuri Katete mwemerere. Warimanya ngu noshuubura yemerera. Yes James Mugyenyi, abashuubuzi nabo tibaine bingi munonga. Then twineho n'abashaho ba Dr. Martin Mwebesa n'abandi, nimwe mwemerere. So nimureba ngu egi parish ni parish y'omugisha gw'omutaano munonga. Niinyenda kutangira omurimo gw'omutaano ya Grace with your indulgence abakuru baitu omu by'obwebembezi. Twatunga omugisha kutunga Deputy Mayor wa Mbarara City, Prisca Mulongo. Twatunga Speaker wa Mbarara City, Bonnet Ashobya. Twatunga Mayor wa Division Mbarara City South, nawe Rushuti na Speaker nawe ariho. Boona abakama hariho n'abakiriizu nk'omwami Francis Bemanya niwe akwebembera paaka. Omwami Edward Kikalaya ogwe niwe memba wa City Service Commission, abakuronda emirimo atabasiga. Kandi nanagaana amafura omwami Stanley Katembeya n'omuntu mukuru munonga omu by'obwebembezi aha rurengo rwa Western Region. Webare kwija. Twatunga n'enganzi ya Nkole. Enganzi ya Nkole, the de facto Prime Minister wa Nkole ari naitwe, Sir William Katatumba. Ya Grace noyo eshara za Katete nizikira ezaabwe enkoma, ow'ekereziya arakye kugiheza. Konka mbwenu aba Katete bo kubahuriire Ruhanga akahurira okutaaga kwabo, parish baagitunga. Na n'agandi amafura agaiza aha, niinyenda kwakira omunigo gw'omutaano, omuriisa waitu ahabwa Church of Uganda Katete, omwami Henry Ayesiga, webare kwija, webare munonga, kandi okyemereire. Ari omunywani wangye, nimwadressinga nka Omukristaayo original. Mwangye webare kwiza omu Bakaturuka, yemerera. Ogu n'Omukristaayo original, nyowe ndi Omukaturuka original. Nangu baiza bashendekyerizibwe na Ben Sempija. Aha. So obumwe obw'omuriisa okuba nootwegyesa, itwe twatandikire kubutuura. Hariho amafura abaruga egi parish yazaarwa Nyamitanga nk'oku omuriisa yatugambira, kandi parish council chairman omusyasya otakarahiire, aka nyowe nawe nituza kurahira hamwe. So Mwami Emmanuel Mbarebaki and all parish councillors abari aha, Mbarebaki okyemereire, abashomesa abakusitama aha kiiko rwa parish council, all parish councillors, omukyara Jane Kanohiri, Bone mwena nimbareeba aha, mwebare kwija. Kandi omuri ekyo niinyenda kwakiira abajwekyera amasenta goona n'amahika goona ahabwa Nyamitanga Parish. Nareeba aba Kitooma n'abandi mwena mwemerere, omuriisa atongeze omuri gyesa ngu nimwe mukaba muriho. Nimwe hati hariho ab'abakama abakuruga Buganda, abakristu baitu abakundwa, enzaarwa zaitu, abu tukweta aba Amuda. Omwami gwa Mukama Paulo Karemire abaire ari coordinator wa Amuda ahabwa Nyamitanga Parish. Mbwenu bangire ngu hati nayenda kwirira haihi munonga omuka. Mbwenu Paulo guma oyemereire, n'abandi aba Amuda bari aha mwemerere, Patrick Korugyendo. Omwami Nick Rutahaba oyemerere omunigo gw'omutaano nk'omwebembezi, konka ogwo ni mukuru waitu, abaana boona abayegiire omu St Joseph's niwe mukama waitu. Kiiza January Karemire n'omukugu omu by'obwegyese kandi n'omushuubuzi. Omwami Junda nitwenda kutangira omu parish yaitu, ogu nazaarwa omu parish eya Butare. Annet ogwe naakura eby'obwegyese omu Amuda. Nahabwekyo amashomero gaitu kunuuya nitwenda kureeba nigagya gata. Omwami Silver Magara, obu nanyegyesa ningamba aha bakugu, tiyayemerera, ni academic registrar wa St Joseph's kandi ni memba wa parish egi. Omwami Charles Mulembe nawe n'omukugu omu by'obwegyese. Omwami John Kamushaga nawe n'omukugu. Haza abu ngamba amaziina obwire bw'okusiima, ebaasa ezo mbe nimuzakiira. Araganda amafura agaiza aha, Omwami Frank Amanyire munywani waitu, plots are still available in Katete. Akakuriya Kyempisi Parish niza kutwara obwire kuhikayo. Then Dominic Musana, my beloved brother, Deputy Bursar wa Mbarara University, thank you for gracing this occasion. Amafura gari aha ni mingi. Mwene hati ekikuza kukurataho, Abakiga baine ekyeshongo kirungi kya eki twabaire nitwenda. Mbwenu omuriisa yaiza, dikuri yaagishoma, Eriho n'omukono gwe twaba parish. Obu niiza aha shaaha ibiri z'akasheeshe nankiri center. Kwonka hati ndi aha level ya ki? Ya parish. Parishes za Mbarara Archdiocese zayongyeraho emwe. Ebiro ebihweire abariisa nimbasindika abakuru omu parish omu myanya kutuuramu batakabatongwize nka parishes. Kwonka itwe ak'ensiso yahika naatuheeraho byona. So mbwenu Your Grace webare, hati Ruhanga nituza kumusiima tuta? Ruhanga, ushers ebiibo byangye mubyirize here. Ruhanga nitumusiime tuta? Katembeya, eriya katete yaawe eyakare mazima kwonka hati yahika aha rurengo rwa parish, Ruhanga hoona n'ente neemumara? Huh? So mbwenu abantu mwena ahi turi, abaana bato, abantu bakuru, twaza kuza kusiima Ruhanga. Tukutandika kusiima Ruhanga, niinyenda kushaba abaana mwena abaize aha, omuriisa yaashemererwa ahabw'obuteeka, ahabw'okweshengyereza kurungi munonga. Mwenza kubashaba ngu mukuratire Master ogwo ogwo ndi omu maisho, Master Francis. Omwana weena otakahikize myaka 13, mpora mpora mukuratire Master Francis muze kutunga ekiihuro eki mwateekyerwa ahabw'okwiguraho parish egi. Mpora mpora, mpora mpora. Abaana, abazaire abakiine abaana mureke bagyende bakuratire Master ogwe, abaana baze kutunga ki? Kyamushana. All the children please kindly follow that teacher and go for lunch. Tariho kwiruka, tariho kwiruka, mpora mpora, mpora mpora. Kare kwayamuteeza ebyeshongoro, kwayamuheereza mureetera ebyeshongoro ebihikaine n'okusiima Ruhanga. Nimba ngu Mariya bya Ruhanga oguru nkumushasha kwonka ndabure yabuguma asheshamire. Wowe ori okurema romerere kimwe ahabw'okuba eki otwara noyenda kyajya kita kyakuhika. Turi aha bwire bw'okusiima Ruhanga ahabw'okuba nk'oku omuriisa yatugambira yaaza kututeeka aha rukongyezo ye. Next year nanda agaruka kwigura ekereziya. Omwami Speed Geoffrey. Emigisha y'okutunga neeruga aha kereziya egi nookimanya? Omwami Spear, Dokita Barigyenda nakwakiire, naimwe abandi mwena. Dokita Fred Sir nooruga omu ka erimu za PhD ishatu. So Ruhanga nooza kumusiima ota? Afande Kato Barongo ariyo nitwakiira na maaweitwe Nalongo Godiano Barongo n'enyomyo zoona eziri aha. Eshaaha ni nkye munonga, misa yaawa shaaha 6, mbwenu tube titwenda kukyerera, nitwenda kuza kukoza. Omwami Deusi Nsamba kwokitamire Magezi kwotakize kusiima Ruhanga. Otyo Bonnet ashobora ngu wakitereeza ati Sekyanzi ngu wakitereeza Omwami Sipaka wakitereeza Kiriije Omwami Ganafa Ssalongo Chairman LC1 kandi aturakuumire parish egi webare kwija. Omukyara Stella Bagamuhunda twakushemererwa. Omwami Sebastian Tubenawe DC wa Rugaaga twakushemererwa. Omwami Julius Karuhanga twakushemererwa. Omwami Karibala omushomesa omukugu twakushemererwa. Omwami Charles webare munonga kusiima Ruhanga. Omukuru Tadeeho webare munonga. Omwami Yohana Tibiijuka Katiikiro tabarika okutunga parish ahakebire ebinyamutangiro takika yaabwa amaani makye. Omwami John Baguma tabarika okutunga parish. Omwami Francis Baryamwijuka tabarika kutunga parish. Sister Anastasia Simwe Abok, headmistress wa Maryhill High School, Webale kwija kuramaga Katete. Ashazi murengwa abantu bona biine amabahasa. Sister Rosette Kyogabirwe Munyanyazi, webale kwija Katete kuramaga. Yowe otafaire nibwo kuotine bahasi ogumize Moise. Obugaro, obugaro, obugaro. Niki kibona tukabaha parish tere mu ngaro. Ati we tona tukatara mu Nyamitanga. Obugaro n'akari ko kushemererwa nsiima Ruhanga ahabw'ekihembo kya parish. Waba oine ekirabo ky'omutaano munonga eky'okwenda kwanjura omuzindaaro, ninza kukwikiriza ngu oize aha. Aha mujoyininge Omwami Kakeeto Abanyakatete, siime Ruhanga n'ekitaaguriro ekyo. Kare mwebare munonga. Joseph nza kukwikiriza oze oyanze ekirabo kyawe tugumizemu. Mwebare munonga twakuza speeches. Kwaya mwebare munonga, kwaya mwebare munonga. I want to be very clear, ngwiza kwanzura ekirabo kyawe nogamba amazina gawe n'eki waheereza. Speech eziriho omu butongore ninzimanya. Mwami Charles Murembe rigayo osime Ruhanga ahabw'ekihembo. Ezi enju zoreka ngu kuza Nyamitanga kwakwa kutandikamu kugumamu. Ninsiima kure ngu twatunga parish, haza nyawe ekirabo kyangye ekinkuza kuheereza, ninza kureba abebembezi b'ekereziya egi, then turebe technical people abakwatire n'okubyara emiti n'ebimuri season after season, ninza kubyara emiti y'okuboneza ekereziya yitu. Nomanya ngu ba consultant b'ebyo nanye ndumu, oize ombuuze Joseph Karemire. Yebare Kagambirizi ya Grace the Archbishop, abembezi b'ediini n'abantu ba Katete mwena ntibatabarusya. Nayenda kuraba mama aho ashutamire tinkumureba, konka aho ayemereire naza kwimusya omukono. Naiza? Yeah. So Your Grace the Archbishop, tuwenza kukwebaza kutuha parish. Abaana boona bari aha, Kizana wariho. Omu izina ry'eka yitu ninza kugumiza mama arikwija, konka kuza kuhika hanu kirabe kirakikusimissize. So ntusiima omu izina ry'ekereziya n'omu izina rya family, tata na mama n'abaana bahereza parish nse ya Katete ebizwaro bya misa byona setsina ahabwa parish n'abaserdoti abarashomesa omuri Katete parish. Yebare, yebare munonga. Ati Joseph Ronda nyoko mubitwara Archbishop na wabikwasoha. Bwana mukuru yatuheereza. Mwebare munonga. Hati akaire aka ntakagira speeches, kanyakire emangonto za St Mary's. Yagwesi mbe ningambira abagurusi n'abakaikuru aha ngu parish egyo gihiire eminyeeto. Akabona abanoga mbwenu bari abakama ba parish bize bakusiima omu butongore. So abaana ba St Mary's murahukeho omu dakiika ina zarenga omuziyaho ningubiyaho. Annet Shikani mukamwebera bukaba mwaka. Kare. Kale St Mary's, welcome. Omurisa wito murungi buzima Rokushaba kwitu buzima n'oburamare. Imwe mweni mwabarya nimwije twena tusime abakristu bakatete abakyala n'abasajja Abami ba gavumenti abokulira omwanya ogwo ayiweshe St Mary. Abashubuzi n'abakozi mwena abakuru hamwe n'abana ya St Mary. Batandike n'abebembezi bagirwanirire okuyashanju na mukaga okwisya ubwahati Kibombo Joseph George Kakumya abahumwirera ngo bahumuzike Yaranga Valentino Innocent n'Amatovu Komuhangi Kakito Richard Orobwahati Nimutarare ayuweshe bine tata. Abashomesa. Sete yitu yiye. Egyo niyo korite ya Katete Parish ya Grace Twakuhumuroza. Ogu yanangambira ngu nayenda kuheereza ekereziya ente, kwonka nituza kubigambaho twaruga aha. Omu rurimi rw'ediini katuruka nibatwegyesa ngu omuriisa ahu akuba ari ekereziya niho ekuba egizire eta? Ubi episcopis est ecclesiae. Mbwenu niinyenda kubamanyisa ngu eriizooba kidayosiisi ya Mbarara yoona eri nkahi? Katete. Ogu n'omukoro gwa kidayosiisi nikyo waareebera Vicar General, waareebera Pastoral Coordinator, omuhikaanisa w'eby'oburiisa, nikyo orikureebera omuhandiiki mukuru w'omuriisa, Vice Chancellor ari aha, na n'omuhanika mukuru w'eitware. Ahabw'okuba omuriisa aherize kuronkinga okuhunduuza Cathedral n'okwombeka enju y'omuriisa ei otakayiha aha Cathedral, mbwenu Father Ben yaija kutupimamu kureba amaani gaitu. So mube nimwetebeekanisa aba Katete hati nka parish. So obligations zeyongyera nk'oku omuriisa yaatugambira ngu kurugiirira oku ebiragiro by'ekereziya bigamba omu diocese, ebi parish ezindi zirikukora nitwe twine tuta kubikora. Ntakatandikisire abagambi, hariho omuntu ou twenda twakire omu muringo gw'omutaano, Omwami Ssalongo Ganafa, Chairman LC1 waitu waaha. Kandi orikukuuma ogwo mwanya munonga. Omwami Ganafa, webare munonga kwija. Naimwe abandi abagyenyi niinyenda kutwara omugisha ogu okusiima aba Radio Maria ahabw'okuba eitware ryona n'ensi yoona baashoma naitwe bakurabira aha mikutu ya Radio Maria. Kandi abanyakatete nimuhagira Radio Maria munonga ahabw'okuba obweheruka aha mukagiheereza 54,000,000. So mbwenu they are paying back to you. Niinyenda kwakiira aba Eyiti Online Television. Egi egi neeyamba abaine za kompyuta ahabw'okuba ori omu nsi yoona nabo baashoma naitwe. Ba Father Byron, ba Father Martin n'abandi abari Buraaya baashoma naitwe. So mbwenu Eyite Online Television, thank you very much. Niinyenda kwakiira aba Vision Group. Omwami Emmanuel Asiimwe naakureeba aha kwonka nabwo ori omu noojwekyera akakiiko kakuru aka Laity Council ya Archdiocese. Omwami Emmanuel Asiimwe, Omwami Fred Aine, iwe nangwa ori omukaiso wa parish egi, n'abandi abaaruga omu TV West, Vision Group mwena mwebare kwija, na n'abanyamakuru mwena abanyamahurire abari aha ab'okwenda ngu egi enkuru nungi ehike omu nshonda zoona ez'ensi yoona. Mbwenu hati twakuhurirayo okugamba, speeches ni nkye munonga. Nituza kuhuriraho welcome remarks, okwakiira kwa obaire naakurira akakiiko akabaire nikatebeekanisa omukoro ogu, Omwami Fred Ruwaga. Then ogu ka kurugayo, nituza kwakiira omujwekyerwa w'abakristo ba Katete. Of course hati obu omuriisa yaatutongoza, sente ze ezirikukora parish egi niziza kuhikaana zitoorane akakiiko ka parish council, kwonka ahabwa hati nituza kuhurira eiraka ry'abakristo ba Katete na Kabale kandi nibaza kujwekyerwa obaire naakora nka chairman wa senta ahabwa Katete, Omwami Richard Kakeeto. Reero ogwo ku araarugeyo, ninza kushaba meeya waitu omukundwa Omwami Jomo Mugabi nawe aije ayongyere aha kushemererwa kwaitu. Mbwenu shi obu bakuhaire site nibwo otungire Paris ensya? Waatwara ngu Mbarara City speed yaaba ey'ahaiguru munonga omu by'omutima na n'ebya Kishaari. So mbwenu Omwami Jomo omu iziina ry'abeebembezi baitu nooza kwija aha. Reero ogwe ku araarugeyo, tataitwe owaatuzaara Father Richard Ssebigwawo omu iziina rya Nyamitanga Parish naija kwija omu butongore aturekure. Aturekure kwonka taata si t'okutuha eihega. Atuhe n'amahega kwonka kandi of course naabagira ngu nitugume omu diinare ye, mbwenu tuzaguma turi omuntu omwe Katete na Nyamitanga. Reero ogwo ku araarugeyo, nituza kwakiira okugamba kwa Bwana Mukuru Omusyasya, Rev. Father Jean Pierre Maheshe, omusasedooti okagasire kandi omukugu, is a seasoned. Academic and a pastoral minister. Akozire omu maparishi mingi, n'ahabw'ekyo twine omugisha gw'omutaano munonga. Kandi nk'oku naaba naabamanyiise ngu Missionaries of Africa babaire bamazire emyaka 24 barugire omu buheereza bwa parishes omu diocese egi. Abaherukire kwebembera parish nka ba bwana mukuru akari Father Theo de Jong na Father Gaston Ampe omuri Kazo kandi bakarugayo 1998. Father Felix Giraud akayambaho kakye Uganda Martyrs nangwa yatwombekye ekereziya Nyamurungi eya Nyamityobora kwonka arikukorera ahansi yaki ya Uganda Martyrs. So nikimanyisa ngu omu butongore eriizooba Missionaries of Africa nibagaruka kwakiira obuheereza bwa parishes. So Father Jean Pierre Karaeze nza kukura okugamba kwa Father Hilary who is the sector superior ahabwa Uganda. Father Hilary ogu nakomooka Burkina Faso. So nitumushemererwa omurigo gw'omutaano niwe akwiza kwakiira parish egi n'obutumwa obu omu iziina ry'ekigombe kyabo. Reero Ishe Abariisa natuhenderera nituza kukoza. Omwami Fred Ruwaga, iza oyakiire abakristo n'abagyenyi. Mureke tubanze tuteere omu ngaro ahabw'ebicweka byona ebi twarugamu. Ezi engaro ni nkye, ti za Paris nsya. Omuriisa, Vicar General, Pastoral Coordinator, all the clergy in your respective capacities, government delegates, superior delegate of White Fathers, abagyenyi baitu kuruga omu nshonda n'enshonda za Mbarara Archdiocese and Uganda at large, banywani baitu na bataahi baitu b'enyikiriza zitari zimwe na zimwe, abakristo ba Kabale, abakristo ba Katete, turi bamwe, turi bamwe. Ninsiima Ruhanga ahabw'ensya nungi. Kandi ningaruka nsiima ahabw'obuteeka bu twagira. Mureke tugaruke tweterere omu ngaro. Tukakwasibwa omurimo ogu nainga omwoga gw'okutebeekanisa omukoro ogu, twabanza twagira obwoba, tukaba turi abantu 11. N'eky'obusaasi omuriisa ngu omwe team member ahariitwe, Omwami Burasiisi Ngoma tiyaabaasa kuba naitwe ahabw'endwara zitari zimwe na zimwe, kwonka tugume nitucommunicatinga. So abandi 10 we are here and we had a good health. Nintwara omugisha ogu ngu ku baatukwasize obujunaanizibwa obu, tukeekoramu pillars ishatu, twamanya ngu omwoga ogu nibwe turagubaasa. Tukaba tutakubaasa kukora kintu kyona when we don't have spiritual support. Abantu batushabiire, kwaya yaatweshongorera, ab'eihe rya Biikira Maria baashaba, and all abanyadiini baatushabira, nikyo kyayoreka omukoro ogu kiri eriizooba. Thank you very much. Physical dedication and commitment of individual personnel. Abantu boona kwehayo bakaba naitwe, tukatensa hamwe, bakatukwasa omu mirimo, nikyo kyayoreka omukoro ogu kiri eriizooba. Thank you very much. Tubaire tutakubaasa kusigayo enyomyo y'esente, financial support from all corners, and really abantu batushagikire kandi omuringo gw'omutaano kuruga omu nshonda zoona zoona. Kwonka on a special note, na niinyenda nsiime omugongo gwa St Mary's. Omugongo gwa St Mary's tukaba twine ebipapura by'okutwisa, obwire bukaba buri short time, twaheereza emigongo yoona, kwonka St Mary's have mobilized in a short period 1 million n'emitwaro ikumi enkumi ishatu rushanju na siringi nkumi ishatu na rushanju. So we thank you St Mary's for your support. Then abandi omugongo gwa Karugangama ogwebembeirwe Jennifer Sande nagwo gukakora eky'omutaano gwaturundaanira emitwaro 67 na siringi 500. Thank you very much. Abandi ni baingi and you have contributed much. I cannot mention the list ahabw'okuba obwire ni bukye, kwonka hariho individuals, Omwami Koyekyenga Vincent, Omukyara Nasasira Edita, that is a director from Lewis Foundation, abo batushagikire omu ngyeri y'omutaano kureeba ngu omukoro gwabaho. Okusiima. Ninsiima committees zoona oku baatutooraine n'oku twebaganiise kureeba ngu omukoro ogu gwagira obuteeka. And really ahi twahika nindeeba ekintu turiyo nitukihendera and you have done a lot, your support has made this day very colourful. Thank you very much. Our service providers. Service providers, Radio Maria you have been with us in publicity since then na hati mukiri aha. We have Nyamitanga Printing Press, they have helped us a lot, batuyambire ebintu bingi omu kutebeekanisa omukoro ogu. Abasisita ba Biikira Mariya Omuhabuzi Murungi naimwe omukoro gwaitu mwatuyambaho munonga kureeba ngu gwasemera. Then the press, 8 TV which is online, thank you very much. We have the OC station Katete for the security side, nindeeba twine obuteeka, thank you very much. We have St. Mary's Primary School management, staff and students, you have made our day very colourful, thank you very much. We have St. Anne's Vocational School, our sister school here, thank you very much for your support since then. Bwana Mukuru Nyamitanga Parish, ku baatutoraine you have been near to us. Byona ebi otuhwereire naitwe tugyerizeho ningira titwakushwaza. Thank you very much. Abakristo ba Katete mwena n'aba Kabale n'abantu ba n'abandi bantu boona abatukwasize ngu omukoro ogu gubonere, really titwine oku turaabasiime kwonka I represent everybody on the committee ababaire nibatebeekanisa ebintu ebi ngu nitubasiima nimwebare kugira omutima ogwe. Lastly, ahabw'ebintu byona ebi tukozeise twine kyamishana. Please otakagyenda otaregisitaringire omu kitabo kyaitu oku St Mary's ky'abantu abaraabe nibarya kyamisana na n'ebindi ebi turaabe twabaasa kutebeekanisa ahabw'omukoro ogu. Ebyagyenda gye mubitusiimire, ebitaabaasa we promise to do better. God bless you. Thank you very much. Owa Ruhanga everything is colourful na corners nazo nizetagwa so webare Fred for that wonderful work kandi omwana okiri aho otakariire naba ari omwanya ogugwire. Munyikirize twakiire Omwami Richard Kakeeto ayize aheerezeyo speech y'abakristo ba St Matthew the Evangelist Katete Parish. Aha mwongyere chairman engaro z'abakristo. Webare Omwami John ahabwa puroguraamu, Archbishop, abafaaza abakwetoreire, abashomesa, abaami ba gavumenti n'abakristo bataahi bangye. Ekyevugo nikigira ngu nkategyereza Mukama n'okugumisiriza, yaahurira okutaka kwangye. Aba Katete tibahurira okutaka kwanyu? Hati hoona mazima ekyo timukusiima Ruhanga? Because tutegyereize Paris, twategyereza Paris, aha muheru Mukama yaatuhurira. Archbishop nk'oku waaba waakigambire, Katete ekatandika omu mwaka gwa 1933. Eine ebyafaayo ebikozire kwonka nyowe ninza kubiraba omu bugufu ahabw'obwire. Ebaasize kwombeka kutandikaho eishomero erya St Mary's. Etandikireho Hiika ka Rugangama. His Grace Katete ekabaasa kutunga ekihembo ky'abasaserdooti abu nkuza kukumurikiraho hati n'abamwe bariho n'abatariho. Ekabanza n'omusaserdooti Father Alex Koyekoma kandi owaakozire omurimo muhango hanuya nambwenu ebi turiyo nitusemererwamu byona n'ebya Father Alex. Yaija yaatuha ekihembo ky'omusaserdooti ondiijo Father Byron Mugyenyi nawe natuura aheeru nawe akozire omurimo aha. His Grace ninyongyera kukumurikira Father Martin Ndyanabo, ekinkuhamya ngu kuri nabwo atari Father Martin Ndyanabo, egi parish eriizooba yaaba etarikutandika aha. His Grace eriizooba twazaara Father ondiijo, Father Mahesh now is your father waitu wa Katete. Engaro z'amaani twakiire Father ahabw'okuba hati Father w'okubanza aha nawe ari Father wa Katete, hati naiwe nitukuta omu bihandiiko by'okugira ngu ori Father wa. His Grace nimuza kunyikiriza twijukeho nanga tumanyiseho abashomesa ababaasize kushomesa hanuya. Hakabanza kubaho omushomesa Matayo Gwateeza, omugyenzi Yowaana Batondana nawe akafa, Yosefu Kibombo nawe akafa, Pius Mujuzi nawe akafa, na Gerald Tumusiime owaakozire nawe omurimo muhango munonga kureeba ngu areebe Paris kwonka ekitabaasise akaija yaafa omu Gwamukaaga, so nawe tiyaabaasa. Nabwe ka tumushabire ahabw'okuba akakora omurimo muhango. Twineho omushomesa hati so far hariho Leonardo Byomugisha. Kwonka His Grace niinyija kunshaba ngu onyikirize nyanjureho abashomesa ba Kabale. Ahabw'okuba yo itwe Katete twine ekizibu abashomesa baitu boona bakafa kwonka aba Kabale boona bariho. Aba Kabale mwemerere mwebembeirwe omugurusi Kaaki. Abashomesa abo n'abashomesa ba Kabale na n'abariho hati naimwe mwemerere abashomesa ba Kabale. Abo n'abashomesa ba Kabale itwe Katete twine ebizibu byaitu kwonka hati Ruhanga ariyo nagyenda nabiihaho nitutebeekana. His Grace haine abebembezi ababaire ba chairman ba Katete nabo ninza kushaba mbakumurikire. Tukabanza na Joseph Kibombo nawe akafa, George Kakunya nawe yaafa, Valentino Byaruhanga yemerera bakureebe, naiwe omukyara Byaruhanga yemerera coz naimwe niinyenda kubagambaho. Omwami Byaruhanga na n'omukyara His Grace batuhaire poloti ei tutandikiireho hiika ya Karugangama. Mbansiimire. Hariho omukyara Innocent Komuhangi nawe akaba chairman aha. Komuhangi hariho na namureebire okwo. Omukyara Komuhangi kwonka Komuhangi hariho Komuhangi niiwe hanika omukono ogyendere omu iziina ry'omukazi waawe naimwe mwebare omurimo ogu mukozire aha. His Grace naanye ninza kweyanzura omu muringo gw'omutaano nindeeba nibaraba enyima ngu nibakuronda chairperson wa Paris. Eriizooba niinye naaba chairperson wa Paris hati mbwenu Paris naagireeta reero neeza kuzamu ondiijo. Ahi baraaze kumurondera niinye ndaabe ndimu. His Grace nooza kunyikiriza, hariho abagurusi abaakozire ebyafaayo na aha Katete n'abamwe n'obu batakiriho kwonka abamwe bariho. Nitwijuka Omwami Laurensiyo Rwomushana haza niwe taata wangye, ku yaakuzire obutegyeki naanye naabuzamu bw'ekereziya. Haza na maama yaari aha, maama yaahitsya emyaka Nawe akazaarwa 1933. Maama ayemerera. Ari nkahi maama? Ee, maama nawe yahitsya emyaka igana, akazaarwa 1933, hati naingana na Paris egi. Ah, hariho omugyenzi Gerald Tibaijuka, nawe ayakoreire aha. Ah, Martin Tubwebire, nawe tukaba tumwine aha. Peter Washwa, nawe akafa. Omugurusi Generoziyo Karemire nawe haine ebihango ebi yaakozire aha nitumwijuka kwonka nooshusha amagara gaayanga tiyaabaasa kuhika aha. Ijo nkaba ningira nti Karemire akaatambura aza Nyamitanga mbwenu hati na Katete gaarema kuhika aha n'embabazi. Reka twijuke omugurusi Erikangero Mugyenyi na n'omukyara waawe naimwe mwemerere Abakristo babareebe. Nitwongyera kwijuka. Omugurusi Byaruhanga iwe bakutairemu emirundi mingi okaba chairman hati nibakwanjura nk'omugurusi. Haza na Byaruhanga ogu His Grace kwonka Ruhanga akuhe omugisha. Ebindi kambirekyere aho ahabw'obwire. Mureke nyanjureho naanye kakye abantu. Abashomesa na n'abanjwire. Mureke nyanzure ba chairperson b'amasenta bataahi bangye ahabw'okuba itwe nibakira kutunaga okwo. Ba chairperson b'amasenta niimwe mwemere. Abamwe n'obu ntakugire ngu n'aha, mwebare kwija kunkwasa n'okuntsigira parish aha. Abakristo ba Kabale niimwe nitubakunda munonga ahabw'omurimo ogu mukozire tubasize kukwasana na Kabale ahabw'omukoro ogu. Tinyine bingi kwonka ninza kushaba abakristo munyikirize tutebekaniiseho ebirabo nka bibiri. Eky'okubanza nikiza kuza owa bwana mukuru wa Katete, oine ekirabo ekyo akireete. Kandi na n'ekirabo ekindi nikiza kuba nikiza owa Archbishop nawe akiine ahabw'abakristo ba Katete oku batebeekaniise. Ab'obwire bantu mwe munkorere ebyo na nabigambire. Aine ekirabo kya bwana mukuru wa Katete, Teacher Winnie yiza na Kamanzi ahabw'okuba ori omwe nka treasurer w'ekicweka wa nanka n'eki. Ezaabo baheza kwiza nimuza kunyikiriza, reeta ekirabo ekyo. Baheza kwiza nimuza kunyikiriza, ninza kusaba akakiiko ka senta ya Kabale na senta ya Katete niimwe mwije aha ahabw'okuba niimwe mukuza kuba nimugaba ebirabo ebyo. Senta Kabale na senta Katete. Senta Kabale mureke kushiisha obwire ku nomanya ngu ori aha senta ya aha kakiiko ka Kabale n'aka Katete mwije aha. Nyowe ahabw'obwire noreeba tinkira kunanka. Ninza kushaba abanyakakiiko mutwarire faaza ekirabo kye. Ashaaze omurimo ogu naabatuma mundahukire. Mwebare, mwebare kwakiira faaza. Ninsaba akakiiko ka Kabale n'aka Katete mugume hanuya. Hati bariya abandi bataketebeekaniise, Revuranda iza naiwe ohe ekirabo kyawe then naitwe ekiriyo tuza kuha Archbishop kibe nikiija. Your Grace, omuriisa wa parish egi ey'aba Church of Uganda, Rev. Henry Ayesiga, omu iziina ry'Abakristaayo nayenda kukusiima ahabw'okutuha parish, mbwenu yakiira ebyawe obitwariise abariisa. Mwa Jessica waagumayo? Eh, waahikira aha otyo. Obu n'obumwe bw'enyikiriza zaitu. Mwebare ushers. Emma, iza oyakiire nanka egyo oweere omuriisa. Na Ben nayenda ngu omukwate oya Grace. Webare munonga Archbishop. I want to make one statement ngu Papa kakuba naya appointinga ba bishops, archbishops rather, they are territorial. Archbishop takukwasibwa abakristo, Archbishop nakwasibwa ekyanga. So ekyo eky'Abakristaayo baakora n'ekintu kikuru munonga ahabw'okuba Ishe abariisa n'omuriisa waitu twena. Omuriisa, omupaapa naamukwasa Abakristo, amukwasa Abakristaayo, amukwasa Abasiraamu, amukwasa n'abataine madiini. Kandi eky'omutaano abariisa ku barikuba nibaragaana, baaba nibateera ebiragaano, nibateeramu n'ekiragaano ky'okureeberera abooro. Mbwenu Your Grace, abooro baawe aba Katete nabo ogume obaijuke, aku okaragaana. Mwami Kakeeto aine ekirabo ky'omuriisa, nayenda kushaba shana okyanjure, then ku kiriize okimukwase. Tube tugumizamu na speeches ezindi. Webare. Your Grace, abakristo ba parish egi batebeekaniise enyina nungi munonga kwonka bo bari nibagira ngu bagite aha motoka hati niyo eriyo nebateganisa. Bagite aha motoka ku oragikwateho bagitware omu faamu. So mbwenu bariyo nibagita aha motoka nibakugireeta aha nogita aha motoka. So na n'ebyo bikye mwebare kumpurikiza nasigara ndi Kakeeto Richard chairman wa. Kakeeto niwe yaaza omu byafaayo ngu owaahaire speech y'abakristu obu baigura Katete Parish akaba ari oha? Kakeeto Richard. Kwonka for record purposes Kakeeto hariho akantu aku nkwenda kushobororaho kakye ngu omu itware ryona ahi rishangwa omuriisa niwe aine obushoborozi n'obugabe bw'okuheereza ki? Parish. N'ahabw'ekyo otakagira oti nanka kuriya yaabaire atariho parish egi tekugirwa. Aa, as long as there is a bishop in a diocese, a parish can be erected. Turi hamwe? Kwonka bariya yaaba naabasiima ahabw'amaani agu baatuhaire, ahabw'okuba ekereziya neeturagiira kandi neetushaba kugira kuba haine ebintu ebi twateekaho nk'obumanyiso bw'okworeka ngu tuhamire kandi tweteekateekire kukora ki? Kukuza omwanya gwaitu. Nibwo Bukakeeto yaaba naasiima. Kwonka ekikwataine n'okugaba kwa parish, ekyo nikikorwa omuriisa, bishop ninga shi archbishop ahabwa case yaitu. So mwebare munonga abakristo ba Katete ahabwa speech nungi egyo. Hati munyikirize tutware omugisha ogu. I would like to take this occasion to invite the founding parish priest of St. Matthew Parish, Reverend Father Jean-Pierre Mayesh, Missionary of Africa, to officially come and deliver his maiden speech. Father, nitukushemererwa, nitukutangirira, akaari k'okushemererwa, akaari k'okushemererwa, akaari k'okushemererwa. Mukama nabakunda, mwijure amaani g'omutima orikwera. Your Grace Archbishop Lambert Bainomugisha, Reverend Fathers, Sisters and Brothers, dear invited guests, politicians in your various capacities, beloved Christians of Katete, Kabare, and Karukangama, all believers in God present at this celebration. On this special day of the official opening of Katete Parish, I'd like to thank the Almighty God who has been working within this Christian community, drawing its members closer to himself and strengthening them in their faith. The Christians of Katete have been longing to have their center become a parish for a long time. And this had motivated them to continue praying together on Sundays and plan for their future parish by collecting and putting together all what would be needed. The unfinished new parish church is a testimony of the determination of Katete Christians to have a parish. Today, their dream has become a reality, and I think this will encourage them to continue with their projects and strengthen them as a community of believers in Christ. I would like to thank His Grace Archbishop Lambert Bainomugisha, who has accepted to grant to the Christians of Katete their heart's desire of becoming a parish. May the Lord continue to guide you as the chief shepherd of the Christians of Mbarara Archdiocese, so that you may always discern wisely what will help the faithful to grow in their faith. Allow me also, dear brothers and sisters in Christ, to extend a vote of thanks to my superior of the Missionaries of Africa, who has allowed me to embark on this wonderful and challenging experience of heading a new parish. Though I understand and accept the demands of this responsibility, I still count on your spiritual and human support, and of the support of all my confreres working in Uganda, so that I may serve faithfully the people of God who have been entrusted to me. Lastly, I would like to thank the people of Katete for their warm welcoming and for their generosity. Mwebare, mwebare munonga. I am confident that we will be able to work together for the development of our new parish. Ruhanga omushoborozi wa byona atubangire tugume nitukundana tukarwanirira obumwe omuri Kristo owatwesire okuhereza kutari kuhereza kuherezebwa, sorry. May I now invite our delegate superior of the Missions of Africa in Uganda, Father Hilaire Guinko, to come and address the assembly in the name of our congregation. So, Father Hilary, you are most welcome. God is good and all the time. Your Grace, Archbishop Lambert, the Vicar General, the Vice Chancellor, the Pastoral Coordinator, the Parish Priest of Nyamitanga, my brothers priests present here, my brothers and sisters religious, all you government officials here, and you, the people of Katete, I may say confidently on behalf of my provincial who sits in Nairobi, and also on behalf of all the missions of Africa working in Uganda, that indeed today we are proud and happy to be back in Mbarara Diocese in parish ministry. It is true that some years ago, we would not think that the missions of Africa will be back in Mbarara in parish ministry. I would love to thank the Archbishop for inviting us and trusting us and entrusting us with this commitment. And we promise we will do our best. Some times ago, when I met the Archbishop to discuss about Katete, he reminded me one thing. He said, you, the missions of Africa, the White Fathers, we knew you as people of parishes, but now you are being involved in special ministry like chaplaincies. What if you take Katete? And what he had said, Katete, by then, he said, take it as a now station and be working there so that one day when it becomes a parish, you never know. And today it has become a parish. Thank you for your wisdom. Thank you for your guidance. And thank you for pushing us as Missionaries of Africa to open our eyes and to be at the service of the diocese, of Archdiocese of Mbarara and of the people of Katete. I would love to express again to the Archbishop here our heartfelt gratitude. In Mbarara Archdiocese, we have been working in the chaplaincies, St. Joseph and then at Mast, but also we have got the privilege to start a project in Kitabi, which will be for spiritual animation in the Archdiocese of Mbarara. We thank you for entrusting us all these activities. I would love to thank the diocesan authority for receiving us in this diocese at a moment where one may think, do we need missionaries? And we are still called to collaborate and to work with you. We thank you and may God bless you abundantly. The people of Katete, I will just say congratulations. Congratulations. And my prayer is that may you grow bigger to give birth to other parishes as well. Missionaries, when I say congratulations, some years ago, our grandfathers, the first missions of Africa, the white fathers, would not have thought of starting a place like this. We will go to places where there was no parish house, there was no parish church, there was just a land given to our ancestors, and they will start, and then years later, we see the parish house coming and the church coming. But the people of Katete, you have started something, and we have a place where Jean-Pierre will put up his head. Congratulations. This is, to me, an achievement, and I will tell my brother Jean-Pierre, never be discouraged. Something is on the ground, and by the Lord's grace, things will come to success. Here in Mbarara Archdiocese, we are working in the chaplaincy, and I think we all know Father Peter Riley, who is not with us here. And I would love to introduce our elder here, Father Hans Pfeiffer, who is a chaplain at St. Joseph. Father Hans is from Germany. Then I would love to introduce Father Nelson, chaplaincy at MAST. Father Nelson is from Nigeria. And then I would love to introduce our seminarian, Father Emmanuel Ihiri from Nigeria as well. This is our community working in Mbarara, and of course, Father Mayeshe. Jean-Pierre Mayeshe, the first parish priest of Katete. We know Jean-Pierre, he is somebody who has been in academics, in formation, and in parish ministry. You look at him as young, but he is not the youngest of all of us. He is our senior, he is our elder. And when I was coming to start work in Uganda in 2002, Jean-Pierre Mayeshe was already in a parish in Kasese. And Jean-Pierre Mayeshe, he worked as well in Jinja as a formator and lecturer, studied in Rome, worked in Katakwi parish, that is in Soroti, and now he went to Congo and back to Uganda, precisely in Mbarara Archdiocese. When I was working in Karamoja, Mayeshe was in Katakwi. And what I will remember of Father Mayeshe, determination to learn and to collaborate. And the most interesting thing is, among all of us, Jean-Pierre is the one who speaks any language, anyhow, anywhere. Because Jean-Pierre, he learned Lutoro, which he did well. Then from there, I hear him speaking Luganda. Then when we were in Karamoja side in Teso, in no times he learned Ateso and became parish priest. And when he was appointed in Mbarara, with no idea of what will happen, Jean-Pierre told us, unless I learn the language, I'm not going anywhere. And therefore, he spent about 6 months in Chitabi Parish to learn the language. And I may assure you that in years to come, you will see Jean-Pierre become one of you, speaking the language with all the proverbs possible. This is the man I know, and this is the man we are offering to Mbarara Archdiocese. Jean-Pierre, you know well the church better than me. You know the call, and you have more experience. We encourage you to work in carrying out the mission of Christ, the evangelizing mission of a church here, implementing the pastoral strategic plan of Mbarara Archdiocese, collaboration with your brothers and sisters in the ministry and carry with you the charism of the missions of Africa. Here you are in Katete Parish, but know that not everybody is a Catholic, not everybody is a Christian. You will have to involve yourself in the interreligious dialogue with the other religions, ecumenism with other Christians, dialogue with all the traditional religions, and involve yourself in justice and peace. We are in a year of synodality, and we are called to open ourselves to all our brothers and sisters to build a strong church. I wish to encourage Jean-Pierre Maeshe in this parish, and I wish him all the best. And once more, congratulations to the Archbishop and congratulations to the people of Katete. May God bless you abundantly. Thank you very, very much, Reverend Father Hilary. You deserve another hand clap. Father Hilary, on a personal note, is my great friend. Kandi tukamanyanira akiri Karamoja. I got to know Father Hilary when he was still in Karamoja. So Father Hilary, welcome to my home. This is my real home. Welcome. Kandi we director wa Nsambya Youth Sharing Center. Abaruga Buganda, so abakwenda kuzayo ogu n'omukama waayo. Thank you very much. Agwesa, I'm happy to inform you ngu abanyankore bagira ngu ekyozi kirakureetera eki? Ekitambo ki ekitano kya Nkai. Excellent. Father Maeshe kiyahikire muri Katete yabanza kurambura abagurusi n'abakiiko n'abarwire. Tukatunga omugisha ogwe ayindi gambira yasigire tata na mama okusigwa kwaki kw'abarwire. Omuriso kuza kubaragabira okuza kubagaburira gye nk'omukujya muta kumukumira abatyo. So mwene Father Maeshe, we excited to welcome you to Katete. Want to pledge our filial support, want to pledge to you our prayers, want to pledge to you our cooperation. Nk'abakristo ba Katete enzarwa kandi na n'abandi abakwizamu. Katete is now mainly a residential area of Mbarara City. Tekiri kyaro ky'ebibanza because the majority abari omu abantu n'abantu abakora omu tawuni, abakora omu ma offices, abakora omu kushubura, n'ahabw'ekyo is a modern area. It's a modern area erimu abantu bingi munonga because omu record za Katete abakristo abakumanywa nibarenga 10,000. Abakabara abakumanywa nibarenga 2,000. So it's a very big population. Therefore, for that matter, Reverend Father Hilary, when you go back, through his grace, we want to beg for another priest. We want to beg for another priest because Maese mushara ashoma Katete ashome Kabare takugwaha. So thank you very much. Now, may I now invite the mayor, Mbarara City South Division, together with his entourage. I request that he comes with the deputy mayor, Mbarara City, Speaker Mbarara City, Murgeya Mwachire Parish, omu city ya Mbarara. Kyazana kyo mbyafayo ngu jomo niyo wayakire parish ensya omu city ensya eya Mbarara. Mbwe niwo kandi nizo rareta mweshiwe omukibo nagabanta kurebe nozayo. Mwira kama witu ishabarisa abwitwarire ryambarra abasosodoto baitu n'ekereziya yo n'okutwarira hamwe abantu ba Mukama mwena Mukama Ruhanga nabakunda. Abo bwire tuturikuza kugamba twena banyikiriza ngu mbajwekere konko kuturi aha ogu niwe Mukama waitu orikujura deputy mayor ahabwambarira city Priska Murongo Rwakishaija Kachebeza ahatari ogu nabaro mbwenu omu road tumwina kandi ogwo ndijo abengi bamwete enkoko y'omukyaro Karusya niwe speaker waitu wa city kandi niwe mukuru wa ba speaker bona Omu ihanga ryaitu eri erya Uganda. Mbwenu omuriisa waitu twena twayemerera aha omu iziina rya gavumenti kwakiira parish yaitu omusyasya eya Katete. Ishe abariisa parish ezi ku orikuzikoraho zitaire hoona nk'oku baba nibagamba ti z'abakristu bonka n'ez'eihanga ryona. Kandi niinyenda kuha ripoota omu iziina rya gavumenti ahari parish yoona ahu erikuza biri haazaho entunguuka. Omuri Mbarara City South egi twinemu parishes itaano. Twine nyinaitwe eyaatuzaire hoona eya Nyamitanga, twine eya Kibona, twine eya Katukuru, twine eya Rwinyaga omuriisa nayo neekwataho kakye omu site omu omu kicweka kya Kicwamba za Kambaba kandi twagira n'egi omu Syasya eya Katete. Omu iziina rya gavumenti nitwenda kutwara okusiima kwaitu ahabw'ekereziya yoona. Omuriisa ekereziya etukoreire omurimo muhango. Omuriisa ekereziya tekateezaga nsibo gavumenti. Nitwenda kusiima abakristu ba Uganda mwena ahabw'ebi mukoreire eihanga eri. Hariho programs nyingi na projects nyingi omuriisa ezikozirwe omu diocese yaitu omu. Bingi nibeereebera abantu obumwe nibabaasa butakyetegyereza kwonka kw'okwombeka eishomero gavumenti oba wagihweraho omwana owaruga omu ishomero eri ari dokita oba yaruga St Joseph kw'okuza omu irwariro ori Muhammad takwenda kukubuuza ngu ori Muhammad we nahika nakuragurira nk'omuntu. Mbwenu nitwenda kusiima entunguuka yoona erikukorwa enyikiriza zoona. Wayenda kugira eky'okureeberaho Ishabariisa waaraba nka Nyamitanga kwonka niinyenda tubanze tuteerere purojekiti ey'eirwariro ry'abaana egi eyaizire aha. Waahika kuriya Ishabariisa okareeba ba Hajati oku bakwehiringura n'obwana bwabo, waaza kugaita abaana abakuragurirwa omu irwariro eryo okagaita Abakristaayo n'Abasiraamu n'enyikiriza ezindi nibakira Abakristo abarimu. Mbwenu nitwenda kusiima munonga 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 ekereziya ahabw'emirimo yoona ei erikukora. Nitukumanyisa ngu itwe nka gavumenti twaza kukwatanisa n'enyikiriza ezindi, twaza kukiikiriza n'abakristo baaha boona, nituhiga ngu ku oraaze kugaruka aha nkagagambiriza omukoro oku waanagamba, ekitiinisa kya Mukama aha nikiza kureebeka, nituza kwombeka ekereziya egi tukwataniise n'abantu aba kureeba ngu yaahika aha mutindo gwa parish. Nituhendera, nitwenda kusiima aba Church of Uganda abaaheereza embuzi kworeka akashani ninga shi ekishushani ky'enkwatanisa eki otuura noogamba kandi n'abu waagiirire omu bigyere abu turikusiima nk'omugurusi waitu ou Ruhanga yaayetsire Bishop Kakubi owaakozire eby'okutangaaza omuri Mbarara omu, omuriisa waitu oherize kuhuumura, omuriisa Bakyenga nawe okozire eby'okutangaaza. Mbwenu naiwe nitukushabira Mukama ngu ahi bahikize oyongyereho twongyere kurangaanwa omu Uganda egi. Division egi ninga Mbarara egi ei orikureeba twaza kuza omu statistic kubara abakristu nibo bakukiramu obwingi. Kwonka kukureeba oineho oburyo nkaanye banyikiriza tukwatanisa omu iziina ry'abakristu ba Mbarara n'aba Southern Division niinyenda kubakusiimira nibeebare kumpeereza entebe nkabeebembera nka meeya waabo. Aha muheru ab'ekyangye tibaija kwonka abakristaayo ku naareeba hataho embuzi naanye ninshaba ba Salaam Aleiku bangye naanye embuzi yaabo ngibaheereyo twena tugyende hamwe ahabw'okuba Uganda egi n'eyaitu. Ninkushaba ngu omuriisa oyakiire embuzi ey'abasiraamu from the Muslim community nayo eze omu kiraaro. Thank you. Webare kumpa n'omugisha omuriisa. Mwebare mukama nayebare aho ningyenderaho mwebare kumpa ekyo. Jomo webare munonga speech nungi. Omuriisa, omugisha gw'omuriisa n'omugisha gw'omutaano munonga gurimu n'endulgensi ya Jomo. Mwene egyo emikye ei wiiha aha ti ma millions ezi orareeta omu kereziya egi. Emotoka egyo nebaasa kugumaho tiyo nza kuhendera. Omukundwa meeya yagamba aha irwariro ry'abaana, kwonka n'okubamanyisa nyine kubamanyisa ngu Isabariisa akaba atandikireho na university nawe ya quality y'omulembe, a university with a difference, the University of St Joseph Mbarara. Kandi nyenda kubamanyisa ngu emyanya ekiriyo na n'abanjuriire academic registrar omwami Silver Magara, Professor Godfrey Barigye nawe ari aha. So kyona eki orikwenda wahika Nyamitanga, mureke twongyere kukanyisa obwegyese, kwonka most importantly tutware abaana omu university ezikubaasa kubagunjura bakaba ab'omugasho nk'egi Omuriisa yaatutandikiireho. Nyenda kusiima centers na HICAs eziiza kushemererwa naitwe omuringo gw'omutaano, abaiza kuhayo okusiima omu izina ry'Abakristu. Aba St Yohaana Rwariire baatureetera omushenga gw'emitwaro 10. Aba Rugarama Hiika baatureetera emitwaro 2. Aba Kyera Hiika nabo baiza baine kanyantwarire y'emitwaro 10. Aba Katozo Center baiza baine omuganda gw'emitwaro 5. Aba Karema Center baine omuganda gw'emitwaro 5. Aba Kafunzo Hiika bebembirwe maawe yangye Naarongo Baryaija garikwemerera tukwakiire, baiza baine omuganda gw'emitwaro 2. Aba Bwenkoma Hiika baiza baine emitwaro 5. Aba Kitooma Center emitwaro 5. Aba Mirama Center emitwaro 5 emwe barimu bagitwara owa Treasurer. Aba Nyamitanga Hiika emitwaro 5. Nindeeba munyanyazi Kanohiri Jane ayemereire aha rubaju rwangye. Ngu aba Nyakagoni Center baiza nabo baine omushenga gw'emitwaro 10. Thank you very much. Nozitwara kuriya. Ka wakunteka omu mirimo ei nanteteekateekire. Aba nibaha Ngara Center emitwaro 5. Omwami Steven Kikyengo yemerera tukwakire omuri Katete. Nomanya ebiro ebi ninkukwata gye, aka mutabani waakye kuba omudiikoni, mbwenu ninguma ninkukwata gye munonga. Webare kwiza Katete. Twaza kuhendera ekicweka eki ekya speeches, reero tuze aha kyamushana. So speech ekuza kukurataho n'eya Dean wa Deanery kandi bwana mukuru wa Nyamitanga Parish. Ku araheze kuhayo speech ye, naiza kutwimukiza omukundwa Archbishop aize aheyo okugamba kwe aha kiro kikuru ky'okwitongoza parish ya Katete. Ku araaheze, emishororongo ekurateho, kwonka emishororongo atakagarukire omu kereziya, ninza kumushaba ahike aha motoka egyo ayakiire ekirabo ky'abakristo ba Katete, reero tuze aha kyamushana. Kyamushana nikwo eri eti, omushomesa Leonarda niwe okuza kuntwarira Archbishop, abasaserdooti n'abanyadiini ahi bakuza kuriira. Reero omwami abakama batoora nkahi? Omwami Dokita Barigye na n'omwami Evaristo Kafuuma nimuza kuntwarira aga amafura agari gahangahari. Reero abandi omwami Sipia noza kuntwarira agandi amafura gari aha. Omwami Vincent Tumusiime na n'omwami Rubega nimuza kureeba oku abagurusi baitu n'abakaikuru baakutunga kyamushana. Kandi abantu twena tugume tushutamire. Abaana mwariire? Mwaba mwariire muteerere Archbishop omu ngaro n'akaari k'okushemererwa munonga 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 munonga. Ab'oku Archbishop kaakutayaaya nituteekwa kurya gye, mugaruke mumuteerere omu ngaro. So ushers abandi muza kutuhwera kwakiira kutwara na n'abandi. Tugume tushutamire mbakutwara omu buteeka, mureke twakiire omukundwa Father Sebigwawo owatuzaara tukumuteerere omu ngaro. Kandi tumushabe aheyo speech ye. Isabariisa Superior Delegate for the Missionaries of Africa in Uganda, Bwana Mukuru Katete Parish, Father Jean Pierre, abasaserdoti bataahi bangye, abebembezi ba gavumenti, abanyadiini, abantu ba Mukama mwena abakuru n'abato. Eri izooba n'eizooba rikuru omu byafaayo bya Nyamitanga kandi n'omu byafaayo bya Katete na Kabale ezibaire ziri centres za Nyamitanga Parish. Nyamitanga eziire emyanya mingi ehindukire parishes, haza eki nikyoreka okweyongyera kukanya kw'abantu kandi ahu abantu barikugarukira kukanya niho n'obuheereza burikwetaagwa kukanya obuheereza obwa haihi. Nikyoreka okukura kw'obukristu n'entunguuka y'abantu omu by'amagara aga buriijo hamwe n'omu by'amagara ag'ediini narishi amagara ag'omutima. Mbwenu aba Katete na Kabale mwebare kukura, mwetabaarukye mweterere omu ngaro. Mwebare kukura omu kwikiriza mukahika aha rurengo oru mwahikaho orw'okwetongora kuruga ahari Nyamitanga mukaba parishi murikwakiira omusaserdoti owaaba omutembuuzi nka Bwana Mukuru w'okubanza Father Jean Pierre. Omusaserdoti ahagati y'abantu narishi aha mwanya, omusaserdoti ni Kristo ondiijo ahagati y'abantu be, ahabw'okuba naabeetera Kristo, kandi Kristo aikiriza aija yaaba naabatambira ekitambo kya misa. Omwoga mukuru gw'omusaserdoti nk'oku tweshongora n'okweta oha? N'okweta Yesu. Mbwenu Katete mushemererwe munanukye ahabw'okuba hati Kristo yaashutama omu buteeka naajwekyerwa narishi naarabira omuri Father Jean Pierre Bwana Mukuru waanyu w'okubanza. Mutabaarukye n'okutunga eisakaramentu eri mumazire omwanya muraingwa mutegyereize. Ku nkuba nindeeba omu records za parish ya Nyamitanga, ndeeba ngu mukatandika ira kushaba eisakaramentu. Tindikumanya ekyabuzire niki, ahabw'okuba nyowe ku mbaire niinyija aha, naareeba ekereziya, ndeeba byona ebirikwetaagisa bigizire ki? Biriho. Oba owaaba ashutamiire n'oha? Kwonka ningira ngu tariho, ahabw'okuba eri izooba kyagira ki? Kyahikiirira. God's timing is not our timing. So iwe ku orikuba nooyenda ekintu ahu okukyendera, we Ruhanga naamanya obwire obu kiraagire ki? Obu kiriizireho. Mbwenu musiime omuriisa ahabw'okuba Ruhanga yaamwejunisa ngu eisakaramentu ryije hati eri izooba omu kereziya yaanyu eya Katete kandi mutabarukye. Isabariisa ninkusiima, yebare kugarukamu okushaba kw'abantu aba kandi yebare kukwasa omwanya ogu ba White Fathers abatutembwire ngu bagumizemu bagume naitwe kandi naitwe tugume nabo batakatuhungaho kandi naitwe tutakabahungaho. So nitukusiima yebare ekyo kukiteekateekaho kandi okabaakiira ngu baze omu butumwa obw'okuhika haihi n'abantu bakabaheereza omu muringo ogu ogw'okuza omu parish. Father Jean Pierre mukuru wangye yebare kwikiriza kuba omusaserdoti omutembuuzi. Okutembura tikwanguhi, it's not easy to be a founding parish priest in a place like this. But with God's support and the support of these people, don't fear, you will manage. Noija kubaasa otakatiina ahabw'okuba Katete n'emwe aha centres za Nyamitanga ebaire eine amaani kandi amaani gaayo noogareebera n'omu biri aha. Mbwenu otakatiina noija kubaasa ogu mwanya oinemu amamanzi maingi agarakukwase kubaasa kuhikiiriza obutumwa bwawe omu mwanya ogu. Thank you, Superior Delegate, for accepting to give him to us. Muteerere superior delegate omu ngaro ahabw'okwija kutuheereza Father Maheshe, then Archbishop nawe akamutukwasa omu butongore. We appreciate all your efforts and support and contributions in Mbarara as White Fathers, first as a diocese and now as an archdiocese. Ba White Fathers mwebare munonga, nitusiimira kimwe ei mwatwihire n'ahi twahika n'imwe. Katwongyere tubateerere omu ngaro. Ever since you stepped foot in Mbarara region, a lot has been achieved for our benefit, and we shall ever be grateful. May God reward you abundantly for us, for we cannot reward you enough. Katete na Kabare mwayetongora, kandi mwayetongora tutiine ibanja n'imwe nka parish ya Nyamitanga. Tubaire twine obuzaare burungi n'imwe, obuzaare obwo bugumeho buri burungi, kandi mugire okukwatanisa n'okukwatanisa na Father wanyu, bwana mukuru wanyu w'okubanza, kwongyera kutunguura omwanya gwanyu kandi omwanya gwaitu nk'ekereziya omuri Mbarara. Eki mubaire nimukorera Nyamitanga, hati mukikore aha, mukizeho nangwa n'okukizaho ahabw'entunguuka y'omwanya gwanyu ogu. Omu buzaare bwaitu naimwe n'omu kuba kwaitu naimwe mutakaturugireho, nimwo tubaire tutandikire omukago na banywani baitu parish emwe erikushangwa omuri Archdiocese ya Cincinnati omuri America, Ohio State. Omukago ogu gubaire gwayanire ebyana, nari guri nikutandika kwana ebyana kandi ebi twareebire omuri ebyo harimu purojekiti y'amaizi. So ebi tubaire twashabire nka parish emwe ya Nyamitanga, ku biriije nitubibagana, tikuza kugira ngu mwaturugaho, n'ahabw'ekyo mugyende ebyasigara n'ebyaitu. Ebi tubaire twashabire tukiri naimwe, ku biriije nitubibagana. Ebiriije bwanyima, hati obu mwaturugaho, it will be up to us to consider you. Omuri ekyo, etanka eyanyu ya Katete, n'obu tubaire twakimanyire ngu nimuza kuba parish, twagireetsire eri aho nimugireeba. Tutegyerize enjura kutamu amaizi. Kabare eyanyu bariyo nibatandika kwombeka base yaayo nyenkyakare. Materials zahikireyo. Engogo na n'ebindi byona byagize ki? Byahikireyo. Nyomwebazo ngambiire Brother Mick, because we have considered our churches and schools for that water project. So ngambire Brother Mick ngu hariya aha ishomero naho tanka yaaho omwaka ogu gutakahwire, nangwa nitubaasa n'obutarenga mu kwa mukaaga, nayo eriyo neija, tuza kugita aha ishomero aho abaana baitu batungye amaizi marungi banywe. So obuzaare obwo niburungi kandi bugumeho. Itwe nka Nyamitanga twabakwasa amahega, mweteekyere kurungi, murye, mube gye, mutakuuhura. Eki nikimanyisa ngu buri omwe aine kugira eki yaakora kandi eki yaataho ahabw'oburungi bwa twena nari ahabw'oburungi bwa boona. Hati otakareeba Katete nk'eya Father Jean Pierre, otareeba Katete nk'ekereziya ya Archbishop, n'eyaawe, n'eyaitu. Ninsiima abasaserdoti abanyebembeire omuri Nyamitanga Parish, abashomesa abaakoreire aha mwanya ogu barimu omugyenzi Gerald Tumusiime bambe arikuza kufa, tukaba twataire orutambwe ruhango kwakiira parish egi. Mbwenu ka tuhunameho kakye twongyere kumuhonga omu mikono ya Ruhanga akiire omutima gwe kuhuumura omu busingye. Omuhuumuze, ai Mukama, omuhuumuze. Ninsiima Abakristo mwena ahabw'okukunda omwanya gwanyu, ahabw'okukunda ediini yanyu n'okutebeekanisa kurungi omukoro ogu. Bingi ninkimanya, enkiiko mbaire ninziizamu, haine eki mutaireho kandi nootaho eki orikubaasa, tokaheereza eki otaine. Eibara omwe oku otaireho oba ni kahango oba ni kakye, itwe nitusiima kandi nitusiimira kimwe, and it's the reason why this function has become a success. How I wish that you maintain the spirit. Eki naaza kuhendera nakyo, ninshaba Omwami Bareebaki oije aha nkigambe nyemerere naiwe aha. Mwami Barebaki is our chairperson or chairman, parish council elect ahabwa Nyamutanga Parish. Kwonka tutwire twine omwami omukyara Dr. Clemencia Neema Murembe, niiba noshusha oti yagyenda, babaire baine obugyenyi omwebazyo, so ari omu by'okuteguura tariho aha, kwonka itwe tutwire turi omuntu omwe ahabw'okuba ogu abaire ari vice wa Dr. Clemencia. Ku twaza kutoorana, ogu baamutaho nka chairman, Clemencia baamutoorana nka vice kandi yaikiriza. Mbwenu parish ya Nyamitanga ei twajwekyera, itwe babiri abeemereire aha n'abashomesa batushagikira abari aha, nitubakwasa amahega n'esefuriya n'enku n'eby'okutandikiraho kuteeka ebiraamareho 5,000,000. Miliyoni tushorooze kuga omu mahiika, tukaba twakikozire omu parish council ehwireho, ahabw'okuba parish nimumanya mukaba muri abagitunga earlier than this kureeta arabaire corona. So tukaba twaheerize twayikirizaine. Kandi omuri ekyo obu mbaire niinyiguraho ka Rugangama ebiro 27 hariya Buseeri nka hiika nsya, babaire baine ekizibu nibenda kugura akataka kwongyeraho ahabw'okuba mwahurira ngu bakatuheereza plot. Omwami n'omukyaro bya Ruhanga nitusiima kandi nitusiimira kimwe kandi nkabasiima ku naizire. Nitwongyera kubasiima. So tukashanga hariho akataka aku bakwatana nako aku bakwenda ngu bagure, nangwa tukateeramu n'ebidaara byaitu obu twabaire nitwigura, ku naabaire nimpaasirira omwanya naabagira nti n'aka mpakwatiraniremu hariho haize habe ahaitu. So naagira ngu parish neeza kurondayo 1,000,000 egibatwere for that cause kugura eitaka eryo kwongyeraho. Mukyara Mary abaire nangambira oba mwashashwire oba timukashashwire, kwonka noshusha mukaba muri abashashura nka last week. So esente ezo ziriho, mbwenu zoona hamwe nizo 6,000,000 ezi twabatwera, ezi twabakwasa ngu mutandikire aho nimwe mweyombekye. Ahaiguru y'ezo, ahabw'omukoro ogu tubahaire n'ebitookye 10 ebi baakire nyomwebazyo, twine orutookye tituguzire mu katare, tubiteme omu rutookye rwaitu rwa parish. Sente ezo ziriho, kwonka nitwija kuzirabya aha akaunti yaanyu ya parish, kandi hati eki mukwetaaga kukora n'okugira oku mwahinduzamu omu signatories. The principal signatory must be the parish priest. So ekyo ningira ngu kibamanyise. Mbwenu mwize kuronda akaire mukashutama mukakora orukiiko, mukakora minutes, reero mukaza kushaba ebaruha y'okuhindura signatory. Ningira naabaasa kuba ari omwe for the start, omu mwanya gwe mukatamu Father Jean Pierre. So obaire ari principal signatory n'omushomesa, omwanya ogwo hati nimuza kuzamu bwana mukuru wanyu omusya, and after doing that mwije mutugambire esente ezo tuzite aha akaunti, tuziine ni cash tiriri ibanja tikurikuraganisa. Ekyo nitukikora kugira ngu Father ogu ezi turundaine hati, enkiiko naagira ngu mbe ninziijamu, twaza kuzirya zaahwaho, naaza kutandikira nkahi? So nitukikora kugira ngu za akaunti zimuhwere kubona obutandikiro, nimwe mugume nimwongyereraho, parish ekagyenda nkahi? Ekagyenda omu maisho. Welcome my brother Father Jean Pierre and congratulations. I wish you nice apostolate in Katete and Kabale, a new parish that has been carved out of Nyamitanga Parish. Thank you, Superior Delegate, for giving him to us once again, and thank you, Your Grace, and everybody for whatever contribution you have made to the success of this function. I wish you all. Mwena nibatengyera kurungi, mugume gye, mwebare, mwebare munonga. Your Grace, kankushabe ngu akaire aka oije oyongyere kuramutsya abantu baawe kandi n'okugira eki waabagambira. Webale nikurira Katete ebangu ryatunga ryahika kuhika parish. Bantu ba Ruhanga mwena buri omwe omu kitiinwa kye nimbatabarutsya, mwebale kwija kweteranira hamwe okujurira ekintu kikuru ekyabaho erizooba kandi omu mwanya ogu ahari Katete. Okuba parish. Nimbatabaarusya Abanyakatete, nimbatabaarusya aba Mbarara City, ahabw'okuba Katete nayo yaaza kuba emwe omu institutions za Mbarara City. So mutabaarukye, mwebare munonga. N'abantu baingi abataireho agaabo okureeba ngu Katete yaahinduka oku eri eriizooba. Niinyenda twijuke omu muringo gw'omutaano Father Alex Koyekoma. Father Alex Koyekoma akataho amaani ge yaaronda esente yaayekwatiramu okureebera eby'okwombeka aha n'ahabw'ekyo kuba yaaba ari aha ariho kwonka tariho nkaitwe oku turiho hati. N'omwe omu bantu aba nibaza kushemererwa omu muringo gw'omutaano. Mbwenu ka tukunameho kakye tumushabire ngu Mukama amuhe ekihumuro ekitahwaho omu iguru. Niinyenda kusiima ba White Fathers abaatandikire aha Nyamutanga 1902. Kuruga obwo bakaguma naitwe, kwonka obwire ku bwahikire baaruga omu buheereza bwa parishi, mbwenu hati baagaruka. White Fathers, nibatabaasya, mwebare kubasiima, mwebare kwija thanks for coming back to your home because you laid the foundation, now you are coming to build with us. We are very very grateful. Ninsiima omuringo gw'omutaano Father Hilaire Hilario Bwinko. Father Hilario Bwinko ogu niwe yaagambire obugyenyi. Kuba naagira akagambo omu kutu, yaagyenda nairuka yaagambira mukuru waabo ogu na n'omuheereza w'aba Uganda. Mukuru waabo naashutama Kenya. Father Aloysius Ssekamate. Father Aloysius Ssekamate mukuru w'aba White Fathers aba Missionaries of Africa ahabwa Uganda, Kenya na Tanzania ishatu na Sudan. Naaruga omu itwariro rya Mbarara omu province ya Mbarara. Naaruga omu province ya Mbarara, naaruga omu parishi ey'okubanza, parishi y'okubanza omu province ya Mbarara, parishi ya Bukuumi, Bukuumi bwa Maria, 1996. Obu bamishonare baazayo, bakashanga abantu nibabandwa, ekitoomi eki baabaire nibabandwaho bakakitema ekiti, bakakoramu engoma ei barikweta kinogozi. Egyo ngoma kinogozi na hati ekiriyo, niyo ngoma mpango omu East and Central Africa omu makereziya. Niyo eriyo ngu ahu arikuruga kandi ahu arikuruga nibwo buzaarwa bw'omujurizi omuhikiriire Andrea Kagwa ou barikumanya nka Andrea Kahwa. So we are very well connected. Nitumusiima Father, thanks for making sure that Katete Parish project is realized. Extend our gratitude to Father Lucius Ssekamate for allowing the missionaries of Africa, just as a team, to come back here and do parish ministry in our Archdiocese of Mbarara. Nsiima mwena aba Church of Uganda. Church of Uganda nimwe mwaryamu, nimwe mwamwine parish nitwe nituryamu, na n'ab'emizigiti Mister John Mugabi nimwe mwaryamu, mwamwine n'omuzigiti nituryamu, kandi Katete hariyo abasiraamu baingi. Aba White Fathers aba baine obutumwa bw'okukwatanisa n'abasiraamu. After you are at home, interreligious dialogue with our brother and sister Muslims, I think will be strengthened. N'ahabw'ekyo aba Church of Uganda, aba Muslim community, mwebare okutuheereza ebihembo. Aba Katete Parish mwebare kutuheereza ebihembo. Hati mwatuhindura abariisa b'embuzi n'ab'ente na n'ab'abantu. Kandi mwaba abariisa b'omuriisa. Nitubasiima tutaine bugarukiro. Ebingi tuzaguma nitubyongyeraho muri haihi. Muri haihi nituguma nitubyongyeraho. Ka tuteyo agaitu goona kureeba ngu parish egi eyazaarwa eriizooba yaakura. Yaakura yahika aha rurengo rwa za parish ezikuzire kandi zikahangwa. N'ebyo bingi Mukama abaheereze omugisha mwebare munonga. Aha twena nitwemerera tuteereise abariisa engaro z'amaani munonga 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 munonga. Niitwe baahi kusiibanisha abariisa aha? Niitwe baahi akututamba ekitambo kya misa kandi akatuheereza okugamba kurungi munonga okwe? We are going thank you very much. Kwaya mutwebembere emishororongo yaaza kutandika mpora mpora. Abari omu kereziya kanshabe mushohore. We are going ninza kushaba obanze ohike hariya omu butongore oyakiire ekihembo ky'abakristo reero tuzakyamushana nk'oku twabamanyisa. Mwebare munonga. Twena twemereire. Katete Centre Council na Kabale Council muhike aha motoka egyo muheereze Archbishop ekirabo ekyo. Ente egyo erugire omu maani gaanyu nk'Abakristo ba Katete na Kabale, mweteerere omu ngaro munonga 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 mwebare kukundiisa abariisa n'okumuheeza ekirabo ekyo. Omuriisa ariyo naatuheereza omugisha, ka omugisha okore akamanyiso k'omusharaba. Omuriisa ariyo naatuheereza omugisha, ka akuheereza omugisha nookora akamanyiso k'omusharaba. Naatutengyera omugisha gw'oburiisa kutuhamya omu kwikiriza. Emishoro nk'erahika eti omu ekereziya, ninza kushaba aba kwaya mwemerere, mwemereze aho, then nyakire aba St Mary's bakugumizemu nibatushemeza tukwetebekeza kuza aha kyamushana. Mwebare, mwebare munonga. Hati twakuza aha kicweka kya kyamushana, twena tugume tushutamire omu buteeka. Ebyokurya n'eby'abantu boona abaiza aha mukoro ogu. Twine ebyokurya bikutumara, twetaaga obuteeka, reero tukagumizamu n'okushemererwa kwa Kya Parish. Once again, thank you everybody for gracing this historical, joyful and happy occasion of erecting St. Matthew the Evangelist Katete Parish. Kwaya mwebare munonga, St. Mary's on stage. Tuteerere joint kwaya ya Katete na Kabale omu ngaro ahabw'okweshongora kurungi munonga. Hariho ekirabo kya kakushaba oize onyambe okintware hariya kyaka what? Aba Kyakanekye batureetera 2000 mwebare munonga. Treasurer ari hariya omu nshonda. St Mary's nimwe ntegyereize. Abaana bato mugaruke omu kidaara kyanyu. Abaana bato mwena mugaruke omu kidaara kyanyu ahi mwamwire. Ushers please tukaheereze. Ushers tugume twine obuteeka aha. Abaana bato bagaruke omu kidaara kyabo. St Mary's mutandikireho please. Ninza kushaba Omwami Gabriel Mugisha, Dokita Barigye nabo kikwataho mpora mpora mutandike kutwara abantu aha kyamushana. Turabiza omu covid endwara runabya mu ngaro. Emyaka 2 abiki bingi batwire, reba nangwa na bingi bashirwe, abojo bingi baryoko bambi nibabare ryashesha. Wenu tata tusime tugaha katukusanire. Webare tata webare okutusinguza St. Mary's nitusima mazima. Webare webare tata webare okutusinguza St. Mary's nitusima mazima webare. Kano Mayanja nakureba n'omukyala wawe. Kano Mayanja twakushemererwa, webare munonga omuramazi mukuru. Abaana bato tusige emuhanda, tusige emuhanda. Abaana muje mushutame kunuya, mujeyo muje mushutame kunuya. Karabani tobutwarire mureke tushutame kunuya.